Николай Заболоцкай-Чысхаан Үрүҥ сүүрүктэр Сэһэн Бастакы Сылгы үксэ маҥан, ынах хара. Ол иһин саха киһитэ былыр-былыргыттан бу икки сүүрүк туһунан кэпсээнигэр киллэрбит, хоһоонугар холбообут эбит. Эдэр уолчаан Кирилэ ынах маныыр. Кини ол сүүрүгүн төһө таптыырын билбэтибит, ол да буоллар бу кини анаммыт үлэтэ. Кирилэ бэйэтэ да ынах өҥөр ылбычча бэриммэт харатыныын, үөр сүөһү ортотугар киирдэҕинэ чорбойон быстыбат намыһах уҥуохтуун барытынан кини ити үлүгэр ананан кэлбит курдук этэ үлэтигэр. Атына диэн киниэхэ өссө да мэнигиктиҥи, тугу да хоҥоруутугар хоҥнорбот, хайысхах соҕус майгыта буолуо. Ити өттүнэн кини хата миинэ сылдьар айаастыҥы тый соноҕоһун сигилитигэр дөбөҥнүк маарынныан сөп, синньигэс быыкаа сынтаҕар соҕус мурун субу саҥараары, сайдаары бэлэм сылдьар төппөҕөр уос үрдүгэр кэлэн олорон кэбиспитэ, хайдах эрэ күүһүрдэр дуу, ыйытар дуу сурук бэлиэтин өйдөтөр. Быһата саарбах киһи. Хата киһиҥ хараҕа мааны, кыараҕас, ыйаастыгас соҕус да буоллар чаҕылыҥныы умайа, оонньуу сылдьар хап-хара сытыы хараҕын быыһынан кыбытан көрдөҕүнэ кини бэйэтин ферматын сүөһүтүн төһө да ыраах сырыттар эндэпиэ диэн саараама. Түмүгэр кэлэн эттэххэ кини ыанньыксыттары кытта төһө да өтөр-өтөр хадьардаһарын, тылларын төттөрүлэспэккэ төттөрүлэспэккэ сүгүн-саҕын истэн биэрбэтин иһин толоругас, түргэн сырыылаах, уот уһутаакы кэриэтэ киһи. Кини соноҕоһун айаас соҕус сүөһүнү өр үөрэтэн, талкыйан сылгы киэнэ мааныта оҥордо, оттон соноҕос сорох ардыгар миинин истэххэ ойон кэбиһэрэ уонна кыра сиргэмтэҕэ ол иччитин Кирилэ үтүө үөрэҕиттэн иҥэриммит майгыта этэ. Билигин хаар ууллан, ынах сүөһү барахсан уһун кыһыны быһа хааттаран турбут хааччахтарыттан төлү көтөн, уонунан хойуу сүүрүк буолан мэччирээн, хордоҕой хонуулар устун кутуллан хаалбыт кэмнэригэр Кирилэ миинэр миҥэтиниин, сур соноҕоһунуун сырыылара-айаннара кэҥээбитэ ыраатта. Онуоха эбии дьэ бу көтөр кэлэн кини букатын икки аҥыы хайа таттаран хаалла. Кини атаҕа иҥэһэтигэр оттон сүрэҕэ-быара ханнатын кини ону бэйэтэ да билбэт. Ууттан уу ахсын күннэтэ көһө сылдьар идэлэннэ быһыылаах. Онуоха эбии сүгэ сылдьар биир уостаах субуйааҥкы саата итиннэ тоһуйуох, манна үөмүөх диир курдук көхсүн уҥа буутун быһа эттээн тахсар. Дьэ онон кини сырыыта-айана ордук кэҥээтэ, ынах эрэйдээх мэччийэр ыырыттан күннэтэ ыраатан тэйэн истэ. Оттон саас буоллаҕына, эмиэ Кирилэ майгытыгар маарынныыр хайысхах, тэбэнэттээх саас үөскээтэ. Көтөр кынаттаах хойунна ыһыы үлэтин үгэнэ буолла, ол үрдүнэн биир эмэ ичигэс күн көстө илик. Биир кэм инчэҕэй, биир кэм хаар былаастаах ардаҕынан, биитэр ардаҕа суох аҥардас хаарынан тамнааттана илгистэ турар. Ол да үрдүнэн дьыл-хонук ыган, Өлүөнэ өрүс барахсан мууһа хамсыыра субу кэлэн ыган тыгаан ахан турар. Кирилэ маныыр хара сүүрүгэ өтөхтөөх ферма ынахтара. Манна ферма элбэх, өтөхтөөх олортон биирдэстэрэ. Бу ферма ынахтара саас өрүс уута быһар сиригэр кытылга киирэн, хойуу талаах иирэ быыһынан быланан аһыыллар, бэттэх кытылга киирэр сыыр аннынааҕы чычаас үөс билигин мууһунан көрөн турар, маны сатыы даҕаны киһи атаҕа илийбэккэ быһа көтөн туоруур. Сыыры таҕыстахха антах мыраан анныгар тиийэ остуол ньуурун курдук көбүүс-көнө бэйэтэ туспа кэрэ уһун синньигэс дойду арылла түһэр. Маһа-ото даҕаны киһи талан аҕалан наардаан олорбутун курдук сир. Манна дэлэгэй, барыны бары сабардаабыт талаах, иирэ туһунан ахтыбатахха, бэс чагдалар, харыйа былаастаах тиит тыалар, хатыҥ чараҥнар быыстарынан киэҥ нэлэмэн бааһыналар бэйэ-бэйэлэриттэн сиэттиһэн мыраан анныгар тиийэ нэлэһийэн киирэн бара тураллар. Кинилэр сайыҥҥы күөх солко, күһүҥҥү ыы-сараҕас долгуннара мыраан быарыттан тиийэн иҥнэ түһэн баран төттөрү дьалкыйан, өрүс сүүрүгүн үтүктэн уһун синньигэс кытыл устун аргыый таҥнары долгуһаллар. Бөдөҥсүйбүт колхоз бөһүөлэгэ мыраан ыкса анныгар бааһыналар көмүс долгуннарын үөһээҥҥи баһыгар бычыгыраан, бачыгыраан тыа быыһыгар хас да киэҥ уулусса буолан сомоҕолоон олорор. Бу айылаах дойду ото-маһа көҕөрөн, долгуйан кэлэрин көрөр дэлэ кэрэ, дэлэ кэтэбиллээх буолуо этэ дуо, быйыл хойутаабыт саас ол кэрэни өтөр-наар эргитэн, Кирилэ ынаҕы хомуйарын курдук, үүрэн-түрүйэн аҕала охсуон баҕарбыт быһыылаах. Саас уһаан, сүөһү аһылыгын сайыҥҥы бэлэмэ аччаан бүтэн, ынах үксэ мэччирэҥҥэ барда. Кирилэ бүгүн икки ынаҕын сүтэрдэ. Биирэ төрөөбүт, оҕотуттан араарыллыбыт ынах ханна эрэ ыраах тэлэһийэн хаалла быһыылаах, иккиһэ төрүүр ынах, ол да Ааныс ыанньыксыт ынаҕа, куттала ол баар. Кини киһи ынаҕын иирдэспэккэ, иэстэспэккэ Кирилэни сүгүн-саҕын аһарара биллибэт. Кирилэ буоллаҕына, билигин фермаҕа таарыйан барыахтаах. Ферма аттыгар чугаһаан кэлбитэ Ааныс көстүбэт, ханнык эрэ кыргыттар быһыыта торбуйах көрөөччүлэр сиилэс дьааматын аттыгар элэҥнэһэллэр. Кирилэ онно тиийэн кэлбитэ кыргыттар сиилэс тобоҕун үбэҕин дириҥ траншеялар түгэхтэриттэн киирэн кыһыахтаһан хостоһо сатыы сылдьаллар эбиттэр. Ферма аттынааҕы биир хас да саһааннаах дириҥ умуһах саарбахха бэрт тиэтэлинэн оҥоһуллубут кирилиэһэ ыанньыксыттары уйбакка тосту түһэн хаалбыт, кыргыттар ол умуһах ытыстарынан быһа тарбачыһан тиис тыҥырах туллан киирэн сиилэһи хостоон сүгэллэр. Кини киһи уҥуоҕун эчэтиэх дойдута. Кыргыттар Кирилэ кэлбитигэр үөрдүлэр. Кини онно кыһаммакка ат үрдүттэн саҥата суох таҥнары өҥөйөн көрө олордо. «Кирилэ, хайа түһэн көмөлөһүөххүн?» биир чобо куолас Кирилэни сэмэлиирдии чаҕаарда. «Ити дьүһүннээҕи кыайбаккыт дуо?» «Кыаттарбат эбээт, киһи уҥуоҕун үлтү түһүөх сирэ. Һэ, оччоҕо мин киирэн үлтү түһүөхтээхпин дуу? Өс түбэһэ эһиги уҥуоххут күндү, миэнэ көйгө буолуо. Чэ-чэ, бу соло суоҕар манна чаабыйдаһа тыл аахса олоруоҥ Кэл, түс, диэн кыргыттар уолу аттан субу суулла тардан түһэрэх курдук үмүөрүспүттэригэр Кирилэ атыттан сиргэ биирдэ ыстанан кэбистэ уонна умуһаҕы саҥата суох өссө өҥөйөн турбахтаан баран умуһах ытыыһыттан тутуһан үктэнэн аа-дьуо киирбитинэн барда. Эр киһи көмөтүнэн кыргыттар сиилэһэ хостооһуҥҥа балачча тутуу ылбахтаан хааллылар. Киһини тардан кэбистигит, сүппүт ынахтарбын бу хаһан хомуйан булан кэлэбин? диэн үҥсэргии саҥарда Кирилэ улаханнык тардыллыбыт киһи быһыытынан уонна дьааһыйан ылла. Эн кустургун аҕыйат, оччоҕо ынах сүтүө суоҕа, диэн чаҕаарда мааҕыҥҥы куолас. Кирилэ киһи эрэ буоллар кыыс тылыттан мунчааран мух-мах баран ылла. Ээ, оннук эбит дуо, хайа эн киһи тоҕо саҥаҕыттан Кырдьык хараҕа аалар диэн өс хоһооно баар эбээт. Кырдьык хараҕа аалар диэн өс хоһооно баар эбээт. Кыргыттар мөрөйдөөн, күлэн-салан Кирилэни саҥарпатылар. Эһигин Эһигини да кытта аахсыбыт диэн, диэтэ Кирилэ уонна атыгар барда. Ээйиис, буолааттаҕын диэн абалана хааллылар кыргыттар. Дьиэҕэр тиийэн үчүгэйдик утуй уонна кэлэн кирилиэспитин оҥорон биэрээр. Кэбис кинини да соруйсубут диэн салаҥ муҥутаан быһаҕын даҕаны сатаан уктанара биллибэт. Кирилэ атыгар кэлбитэ кыргыттар айдааннарыттан үргэн, кыайан мииннэрбэккэ мөхсөн холоруктаата. Оо, көрүҥ эрэ Кирилэ атын да кыайан мииммэт буолбут. Кэбис, бырах, хата, торбойохто айааһаан бар, үтэн биэриэхпит. Эһиги сатаан аты мииниэххит, торбойохсуттар диэн баран Кирилэ кыһыйан атыгар хап гына олоро түстэ, соноҕоһо салайтарыыта да суох билэр сиригэр Кирилэ дьиэтин диэки тэбэ турда. Эргэ сорох сиринэн хараарбыт уонна эмиэ да туртайбыт тэлэгириэйкэтин таһынан сүгэн кэбиспит субуйааҥкы саата тиэтэй диэбиттии буутун эттээмэхтиир, оттон ыҥыырын кэннигэр төргүүлэммит иччитэх куула «Кыргыттаар, эһиги тоҕо төһө да быаргытын тарбааҥ, аны биһигини өтөр-наар маһынан да оҥорон көрөргүт биллибэт» диэн төттөрү ыаһахтаспыттыы ат самыытын икки өттүнэн сапсыммахтыыр. Дьэ ол курдук бурал-сарал көтүтэн Кирилэ бэйэлээх сотору тыа иһигэр киирэн көстүбэт буолан хаалла. Кирилэ утатан айанныах бэйэлээх киһи буолуо дуо? Бөлкөй тыалары быстыбакка бэйэ-бэйэлэриттэн сиэттиспит бааһыналары быһыта түһүтэлээн колхуос полевой ыстааныгар тэптэрэн кэллэ. Маны киһи ааһа көтүтэн нөҥүө тыаҕа тахсыах санаалаах этэ, ата олбуор иһигэр туох эрэ сүөдэйэн турарыттан сиргэнэн туора-маары садьыаламмахтаан ылла. Кирилэ сиргэмсэх оҥорбут соноҕоһун сүнньүн нэһииччэ көннөрөн суолга киллэрэн испитэ. Кирилэ, киэбиримэ эрэ доҕоор, туох аанньаттаах киһи буолаҥҥын хантачы таппыта буолаахтыыгыан, диир кэһиэхтээх соҕус саҥа ат сиргэммит сириттэн иһилиннэ. Дьоҕойон кинини бүгүн бары ыстырыыстаан хааллахтарай? Кирилэ бу сырыыга баҕас чахчы кыһыйда, атын тохтотон хардарса түһэн аастаҕына табыллыыһы. Инньэ дии санаан баран кини саҥа хоту эргийбитэ, Бааһынаҕа күрүө маһын тиэйээччи Костя обургу оҕуруот маһыгар өйөнөн, быардыы түһэн күн уота харааччы сиэбит эттээх сирэйэ малайан, сырдык тиистэрэ кэчигирээн күлэ турар эбит. Кирилэ курдук буолуо дуо, Костя санныын дарайан, уҥуохтуун оҕуруот үрдүнэн көнчөллөн көстөр. Кирилэ атаһын көрөн сымнаан хаалла: «Ээ, пахай, Костя, көстөөн, эрэйдээх күрдьэх саҕа сирэйин күҥҥэ таһааран үтэн турар эбит дуу, ол иһин халлаан бүгүн алдьаммыт. Кэл-кэл эрэ манна. Тоҕо? Наада баар, диэтэ Костя уонна кырдьык улахан наадалаах киһи быһыытынан кыратык көхсүн этитэн кэбиһэн баран, оҕуруот маһыттан арахсан тарбахтарын бэйэтин диэки салгыҥҥа хаһыйбахтаата. Кирилэ кэллэ. Туох баарый? Баарый да. Бэйи бастаан дорооболоһо түһүөххүн. Солото суох иһэбин. Ноо, ол ханналаатыҥ? Дьиэлээн иһэбин. Дьиэлээн да, онно оччо соло булбатыҥ. Кытылга ынах көрдүү киирэн иһэбин. Быһыкка киириэх, саҥа күөлгэ уу бөҕө киирэн бысхайбыт. Оттон ынахтарым биир түүн сынньана түс, аанньа киһиэхэ дылы ынахтаргын сылгытан, салгытан кэбистэҕиҥ дии, ол иһин сүтэн эрэйдииллэр. Буолумна эн үчүгэй киһи. Мин ынах манаабаппын, инньэ диэн хайыыбыт, бөөлүүн куһу кыайбыттар үһү, истибитиҥ ини? Истэн, дьон элбэҕэ бэрт буолуо, киһи тииһиммэккэ хаалла диэн баран Кирилэ дьааһыйан ылла. Тоҕо дьааһыйаҕыт? Бөөлүү утуйбатаххын дуу? Быыкаатык симэ түспүтүм, бостой кураанах дөйө тоҥон хаалар чалбаҕа кэрэһэн. Буоллаҕа ол дии. Эн дьон элбэҕиттэн кыһаныма, сири булан быыстаан-арыттаан сылдьар баҕайыбыт ини. Киирбит киһи баҕа кырдьык синньэ буолуо суох этэ. Хата инньэ диэ, киириэх, биһикки оччолоох көлөһөммүт барбыт күөлэ буолуо. Оннугун иһин ыанньыксыттар киһини кыайыахтары, сатаан бардаҕына ынахтар сүтэн хааланнар, саарбаҕалаата Кирилэ. Аата, сылгы буоллахтара, ханна ыраатыахтара диэтэҥий? Быһыт тутуутугар бэл букатын да сыстыспатах дьон киирэн төһө эмэ күннээн эрэллэр. Кимнээх? Тыый оттон буоста үлэһитэ Колесов бөөлүүн кэргэнинээн киирэн сыппыт үһү. Ол эн биһикки дьахтарга тиийбэт үһүбүт дуо? Кырдьык даҕаны. Дьэ кыһыылаах эбит. Эйиэхэ ол иһин этэбин эбээт. Ону эн сатаан өйдүөбэккин. Чэ буоллун даҕаны киириэх. Кырдьык биһиги да көлөһүммүт барбыт ахан сирэ. Кирилэ сатаан өйдүөбэт киһи буолан уонна көлөһүнүн көмүскээн сөбүлэннэ. Онон кинилэр бу түүн быһыкка кустуу киирэр буоллулар. Чэ оччоҕо аппытыгар мэҥэстэн кэбиһэбит уонна сарсыарда дьиэбэр аҕалан биэриэҥ. Кирилэ онно да сөбүлэннэ. Иккис. Мыраан быыһыттан саккыраан, аргыый сыылан киирэр сыылба үрүйэ уутун үүннээн-тэһииннээн дьон-сэргэ туһатыгар эргитэр туһунан холкуостаахтар баҕарбыттара ырааппыта. Үрүйэ үөһэ өттө кыараҕас, оттон ортотун диэкинэн кэҥээн, алларанан туох да ааттаах туораабат дулҕалаах кутата буолан хаалар. Үрүйэ үөһэ өттө кууран курааннаан хаалар буолан сүөһү өр мэччийбэт. Хонуу ото манна саас ханныктык эрэ бытыгырыы түһэн баран эрдэ чордонон хара буорунан көрөн кэбиһэр. Ордук 50 гаа хаалан турар сири нүөлсүтэргэ ууланан туран баҕарбыт киһинэн Сиидэркэ Абрамов этэ. Кини манна төрөөбүтэ, манна колхоз председателэ буолбута. Ол эрээри колхоз колхуоһа бытархай буолан кини ол баҕата кумааҕыга эрэ хаалбыта. Онтон кэнники хас да колхоз холбоһон Дабаан диэн аатырбытын кэннэ Абрамов былаанын хат сөргүтэн сүһүөҕэ туруорбутунан барбыта. Уруккута буолбатах, кини былаана билигин кэҥээбитэ. Быһыт, мэччирэҥ сири таһынан 50-тан тахса гектар бааһына сирин сиигирдиэхтээх этэ. Бастакы уочарат аатырар Кыталыктаах бааһынатын. Бу бааһына Костя күннэтэ бүтэй маһын икки оҕуһунан таһар сирэ. Сыылба үрүйэтин батыһан хас эмэ миэтэрэнэн үрдээн томтойон сытар. Быһыт иллэрээ сыллааҕы саас кыталыктаах аанынан тутуллан бэлэм буолбута. Быһыт үөһээ өттүгэр сүүнэ улахан күөл, киһи сөҕүөн курдук түргэнник үллэн, үүнэн, килэһийэн киирэн барбыта. Ону кытта тэҥҥэ быһыт ампаарын быыстарынан уу өтөн, онон-манан сүүрүгүрэн сыккырыы тэбэн испитэ. Колхуостаахтар ону муоҕунан бүөлүү сатаабыттара ол кыаттарбатаҕа. Быыкаа Аргыый сүүрүктээх сыылба үрүйэ остуоруйаҕа кэпсэнэр бухатыыр курдук соҕотохто өрө тыыллан кэбиспитэ, сүүрүк ампаары көҥү охсон үйэлэр тухары көҥүллүк сүүрүгүрэ оонньообут олбоҕун устун бүтэйи тоҕо көтөн тахсыбыт үөр сылгы курдук үллэ-үллэ түһэ күтүөлүү, көтүөлүү оргуй оонньуу сыппыта. Сымнаҕас майгылаах сыылба үрүйэлэрин киҥиттэн дьон саллан кэбиспиттэрэ. Сыылба үрүйэлэрин киҥиттэн Тэн дьон саллан кэбиспиттэрэ, ол эрээри сыылба бэриммэт сүүрүгүн кытта мөккүөр итинэн бүппэтэҕэ. Быһата уу куоппут алдьархайа, Сиидэркэ Абрамова аҕыйах түүн эрэ утуйар уутун көтүтэн аһарбыта. Дьокуускайдааҕы мелиоративнай хонтуора инженерэ бэйэтинэн тахсан өр үлэлээн, ааҕан, суоттаан баран, быһыты хайдах хат тутар туһунан ыйан-кэрдэн биэрбитэ. Алдьаммыт быһыт оннугар саҥа ампаар туран, сыылба сүүрүгүн быйыл Ньыгыллык ыга симиллибит буор былаастаах бөдөҥ таас куйахтаах быһыт туорайдыы түһэн көрүстэ. Сыылба уута ол куйахха кэлэн ыга баттыы кыынньа оргуйа сатаан баран кыайбакка төттөрү үтүрүллэн олбоҕун устун өрө сүүрүгүрдэ. Дьэ онон өрөтөр буолбакка 50-тан тахсаҕа тахса гаа кураайы сир уу анныгар киирдэ. Быһыт тулуйда, Уу саппыт сирэ дуоһуйа ньүөлсүйбүтүн кэннэ быһыт аһыллыа, сыылба урукку оннугар түһүө. Ол курдук колхуос сыылба сүүрүгүн быйыл чахчы баһылаата, оттон аллараа дулҕалаах кута бэйэтин уочаратын эмиэ өр күүппэтэ биллэр. Тоҕо эрэ ол кутаны Сиидэркэ тылыттан түһэрбэт буолтар ааттам. Костя уонна Кириллэ кырдьыктара. Кинилэр манна элбэх сыраларын биэрбит сирдэрэ. Кинилэр эрэ буолбатах, колхуостаах бүтүннүүтэ саҥа тутуллубут быһытынан киэн туттар. Уу күүһүн тохтотор. Бэйи манан дьыала буолбатах. Билиҥҥи үйэҕэ бэл уу күүһэ оҕо оонньуута буолла эбээт. Ол кэннэ бэйэ күүһүнэн тоҕо кэйэмсиммэт өрөгөйбөт өргөйбөт, өрө күүрбэт буолуллуой? Ол иһин саҥа күөлү көрөр баҕаттан манна наадалаах наадата да суох эрээри тиэстии элбээтэ. Оскуола оҕолорунуун, бытыгыраспыт быыкаа дьоннуун манна хас эмэ биэрэстэттэн бөһүөлэктэн кэлэн экскурсия оҥорон барар сирдэрэ буолла. Көтөр кытан кынаттаахтан тиийэ манна түмүлүннүлэр олоҥхоҕо этиллэр өрөөбөт өтөннөөх, кэрээбэт кэҕэлээх сир манна эргилиннэ. Биһиги булчуттарбыт онтон матыахтарын баҕарбатылар, дьэ онон саҥа күөлгэ оҥосторун мэҥэстэн ити бултуу киирэн иһэллэр. Кинилэр сотору кыталыктаах бэтэрээ ойоҕоһунан киирэн тиэтэйэ-саарыйа сыыйтаран истилэр, барахсан нэлэһийэн киэҥ бааһына ханна эрэ ыраах түгэҕинэн Түгэҕин диэки трактор үлэлиир тыаһа ньириһийэн иһиллэр, бэйэтэ уҥуоргу чараҥ анныттан нэһииччэ көстөр. Костя икки оҕуһунан уһун күнү быһа таһан үрүлүйбүт үрүҥ көлөһүнэ, бүтэй маһа онон-манан субуллан сытара көһүннэ. «Окси, доҕоор, дьэ тыа маһын кыайбыт эбиккин дии» диэн Кирилэ күө-дьаа буолла. Аллараа күөл кытыытыгар 25 ат күүһэ күүстээх локомобиль үлэлиир паровигын үөлэһэ хоройон көстөр. Ити саҥа быһыт тэбэр сүрэҕэ. Бу сылайбат, сындалыйбат төлөннөөх итии сүрэх күөл уутун 6К8 мааркалаах носуоһунан өрө суккуйан ылан куба өҥөҥнөөх турбалар устун кыйдаан кыыгынаппыта, утаппыт куурбут хонуга тахсан куугунуу кутуллар. Манна алта-сэттэ киһилээх биригээдэ үлэлиир, кинилэр ууну трактор солоон барбыт ханаабаларын устун салайан биэрэллэр. Күөл уута ол сүүһүнэн тымырдар устун тэбэр, быйыл колхуос манна отуттан тахса гааны нүөлсүтүөхтээх, уу онтон ордуга кыталыктаах аллараа өттүгэр хараара сытар бааһынаҕа киириэ, бааһынаны нүөлсүтэр үлэ алта-сэттэ хонугунан бүтүөхтээх. Ол кэнниттэн күөлбүтүн ыытан кэбиһэбит дии, ыйытар Кирилэ. Бука, диир Костя, эн ыраахтан ынах хомуйаргын сүрэҕэлдьиигин буолбат дуо? Киэбиримэ, диэтэ Кирилэ, эн да трактордарыҥ холооттор. Бэйи үгэргээмэ, хатаннаҕына трактора да ыытыллыа. Онуоха диэри бүтэй маһа таһыллыа диэ. Ону, ону да таһыллыа. Уу түстэҕинэ күһүн сүөһү аһыыр сүмэлээх аһылыга ньэчимиэн араас араас ыһыллыахтаах эбээт, билэбин. Ону эн бүтэйдээн иһиэхтээххин. Бүтэйдиэхпит, диир Костя. Оҕус моонньоһуон. Кини ити курдук өссө да умулла илик үлэлээн күпсүйэ олорор паровикка чугаһаан аттарыттан эрдэ түстүлэр. Оттон сиргэмтэҕэ баар ээ Маны сүгүн ааһыа диэтэҕиҥ дуу түһэн баран Кирилэ соноҕоһуҥ мөҕөр: «Куһаҕаннык үөрэппэт буол» диир Костя. Кинилэр сиргэмтэх ата да суох, манна кэллэхтэринэ тохтоон паровик үлэтин сонурҕаан барар сирдэрэ. Манна колхоз электростанциятын механига кэлэн үлэлэтэр, Кирилэ миигин ыл диэн хаста да көрдөһөн көрбүтүн анараа киһи сыһыарбатаҕа, мэникиттэн буолбатах мэник тэбиититтэн. Кирилэ оскуолаттан эрдэ уурайан хаалбыта. Кини маҥнай диэки онтон хомойботоҕо хата үөрбүтэ. Кэмсинии кэнникинэн киирэн иһэр, билиҥҥэ диэри бүтэ илик. Кыра үөрэҕинэн ханнык техникаҕа айан чугаһыаҥый, сүөһү да маныытыгар кэм тугу эрэ борутар, ааҕар киһи наада эбээт. Кирилэ биирдэ ханнык эрэ курс туһунан тыл быктарбытыгар Сиидэркэ толкуйдуо буолбуттаах, ынахтаргар кыһан, оччоҕо үчүгэйдик үлэлээтэххинэ көрүллүө диэбитэ. Кини буоллаҕына ынахтарын быраҕан бу киэһэ уоран кустуу киирэн иһэр. Сүппүт ынах арай маннык тымныы, тыйыс түүн моһуогуран хааллын, сарсыардааҥҥа диэри хайдах эмэ тулуйар ини, ама болдьоон хаһан туран бу түүн моһуогурдаҕай инньэ диэн Кирилэ бэйэтин уоскутуна сатаата, төрүө суохтаа диэн кэнники быһаарынна. Ити ыккардыгар кинилэр үрдүлэринэн кынаттар тыастара сыыгынастылар, үөр мороду хойуу буруолаах паровик турбатыгар тугу эрэ омуннаахтык үрүн үрдүгэр эппэхтии түһэн баран күөл кэлэккий Килэккэй, кэтит киэҥ сиэркилэтигэр таҥнары суйулаабытынан сүгэ олугун кыыраппыт курдук далласпытынан бардылар, көҕөттөр суйулаан аастылар. Ону кытта тэҥҥэ күөл нөҥүө маҥаа өттүттэн саалар тыастара дуоруһуйбахтаатылар. Биһиги дьоммут тиэтэлинэн аттарыгар мэҥэстээн күөлү ойоҕос өттүнэн эргийэ көтүтэн уҥуоргу хонноххо киирдилэр. Сир ахсын кырдьык отуу элбээбит, кинилэр дьоҥҥо кыттыһаары онон-манан сүүрдэн элэҥнэтэн отуулары кэрийэн көрбүттэрэ туһа тахсыбата. Отуу аайы дьон толору симиллибиттэр. Биир эмэ аҕыйах соҕус киһилээх отууга кэлбиттэрин иһин сытар дьон сөбүлэнэн кинилэри кытыаран биэрбэтилэр. Туох да. Иллэҥ миэстэ баар да, кэбис, сибилигин дьон кэлиэхтэрэ кимнээхтэ. Оттон кыттыгастарбыт, ээ киэр буолуҥ мэһэйдээмэҥ көтөрү үргүттүгүт. Барыҥ-барыҥ, өссө аттаах буола-буолалар кавалеристар дэһэ-дэһэ сорох мөҕө, сорох быарын тарбыы хааллылар. Дьэ кыһыы. Костялаах Отуулаах, мончууктаах дьонтон туһа кэлбэтин кэнники сэрэйдилэр, ол иһин бэйэлэрэ иккиэйэх буруо таһаарынарга сананнылар, хоннох түгэҕэр тыа иһигэр киирэн аргыый, арыый бүөм сири буллулар, үөһэттэн халыйан киирбит балачча киэҥ, кус түһүөн сөп уулаах сир эбит. Чэ, манна отуу туттабыт, итиннэ эргэ күрүө иһигэр кур соломо ыһылла сытара буолуо. Эн кытаат, көтөҕөн, сулбу таһытан аҕал, кус түспэтэҕинэ кэрийэ сылдьан күөрэтэн сирилэтиллиэ диэтэ Костя. Кирилэ атын илдьэн ол күрүөҕэ хантаччы баайан кэбистэ, ат сойо түстүн, дэлэ миккиллибэтэ уонна муҥунан соломону ыадаччы көтөҕөн истэҕинэ киһитин саатын тыаһа иккитэ-үстэ бутарыйбахтаан ылла, Кирилэ үөрэ санаата, сүр тиэтэлинэн аҕалаан-мэҕилээн киһитигэр тиийэн кэлбитэ, доҕоро саҥата суох Отуу уҥуоҕун туруора сатыы сылдьар эбит. Ээ, мэлийбиппит быһыыта дии санаата Кирилэ. Киэһэрэн борук-сорук түһэн халлааны былыт тууйа ылан барда, кыра-кыра ардах былаастаах хаар таммалаамахтаата, кус кэлэр түүнэ буолла, тымныыта эрэ бэрт. Тыала-кууһа киһини ханан чараас сиринэн уолугунан супту охсон кэбиһэр. «Ким ытта?» диэн Кирилэ кэнники сэмээр ыйытан көрдө. «Чэ-чэ, турума, оккун тэлгэтэ бырах» диэтэ Костя хоруйдуур оннугар. Көтөр хойдон, саа тыаһа элбээн барда оннук былдьаһыкка кичэйэн отуу оҥостор диэн кэлиэ дуо, хаалбыт эргэ отуу уҥуоҕун көннөрө түһэн баран биһиги дьоммут үрдүнэн хардаҥ холомону сабыта бырахпахтаатылар тиэтэллэригэр буолан кинилэр бэл халыҥ соҕус олбох оҥостумматылар, намыһах отууга киирэн бөкчөччү туттан олорунан олорон көрбүт Тэрэ сир тымныыта инчэҕэйэ онон-манан хаарыйбахтаабытынан барда. Ол да буоллар кинилэр син ханнык эмэ отууламмыт курдук сананан арыый холкутуйан бардылар, бэйэ биһиги да саалаахпыт, дьонтон туохпут итэҕэһэй дии санаатылар. Балачча олорбохтоотулар. Кирилэ мааҕыҥҥыт саа тыаһын туһунан хат ыйытан көрдө. Ээ, мээнэ таах сиби ыраахтан диэн кэбистэ били күөрэтэн сирилэтиэх буолбут киһи Костя. Кэнники улаханнык хараҥаран най Хара былыт субу тыа үрдүгэр кэлэн ыйаастан саба баттаан саа сыала көстүбэт буолан истэ. Ол да буоллар онон-манан саа тыаһа сэллээбэтэ. Куһу кыайдылар диэн өрө тыынна Кирилэ олорбохтоон баран. Холоон ини сарсыарда төннүүгэ биирдэ аахсар куолу. Биһиги дьоммут өссө кэтэспэхтээн көрдүлэр. Дулҕа быыһыгар киэһэ эрдэттэн кэлэн хоммут биир-икки чөкчөҥөттөн ураты көтөр Биһиги дьоммут отууларын аннынааҕы ууну өҥөйбөтө. Онуоха эбии тоҥ сир тымныыта инчэҕэйэ аллараттан ыбылы ылан истэ, үөһэттэн супту үрэр тыала тулуппата. Биһиги булчуттарбыт өсөһө-өсөһө, чиҥии-чиҥии олоро сатаан кэбистилэр. Кэнникинэн бөҕүөрүөх бөҕүөрэн барыах курдук буоллулар, кинилэр ону лаппа хараҥаран кус сырыыта сарсыардааҥҥа диэри сэллээн аҕыраан ылбыт бириэмэтигэр өйдөөтүлэр. Ыччуу, туран онон-манан ууну кэрийэн көрүөххэ дуу, диэтэ Костя. Кирилэ сөбүлэннэ, турбуттара тымныы эбии хам ылла, тоҥмут омуннарыгар сымыһахтара сыссыспат тиистэрин тыаһа лачыгырас буолбут. «Кэбиис, уотта оттунуох» диэтэ Кирилэ. Үһүс. Өлүөнэ өрүс мууһа өрөһөлөнөн өрө томтойон сыппыта. Бу устата-туората биллибэт халыҥ, ньыгыл мууһу анныттан өрө сүгэ, күөрэлии көтөҕө сатаабыт сааскы халаан уута кыайымына тас үөстэринэн намыһах сирдэринэн кутан, суккуйан, бөх-сыыс бөҕөтүн көтөллөнөн ыраастаан ытыйан киирэн барда. Ол туран эрэ өрүс сороҕор эмискэ эстэн мустубут мууһа уута оргулугар баппакка кытылын намыһах сирдэрин сабыта сүүрэн туох суолугар тоһуйбутун барытын дьоллоох дохсун толоҕойугар холбоон тоҕо анньан барар үгэстээх. Кырдьаҕас колхуостаах мас ууһа билиҥҥитэ пилорама үлэһитэ Байыкка оҕонньор ону бэркэ билэр. Күһүн өрө тардыллыбакка сыыр анныгар сытан хаалбыт тыытын, манна этэллэринэн баатын, эбэтин Төһө да ытыктаатар бэлэх биэрэн ыытыан туох да иһин баҕарбат. Сайын баат наада, балыктыы, оттуу арыыга тиэстэр кэмнээх буолуо дуо, күһүн ыалдьан хааламмын сыыр үрдүгэр тардан кэбиспэтэҕим, халлаан киһитигэр Кирилэҕэ эппиппин умнан кэбиспит этэ дии саныыр Байыкка уонна ол харалтата суох хаалбыт бааты өрүһүйэр туһунан былааннаммыта хас да хонно. Өрүс эстэрэ кэллэ, бу түүнү аһарар хайдах даҕаны сатаммат. Онуоха моһуога диэн бу ыһыы былдьаһыгын саҕана биир эмэ оҕуһу эҥини мүччү туттаран илдьэ киирэр кытаанаҕа бэрт баар. Арай хайда эмэ иччилэриттэн ыйыппакка уларсыбыт, чэ холобура оҕуһу бэйэтин кытта сүбэлэһэн илдьэ барбыт киһи сөп эбит. Оттон оҕуһа суох бааты кыайан хоҥнорон, сыыры өрө дабатар туһунан санаа да барар сатаммат. Кини чугастыы өтөхтөөх ферматыттан уларыстаҕына табыллар. Окси, байыкка бэйэтэ да эрдэттэн сыыспыт эбит. Онтон атын кини, баҕар, бэйэлэрин да кытта кэпсэтэн, оҕуһун учааскыга ылан илдьэ барыа этэ. Ону баара кини бэйэтэ эрдэ буортулаан ыаллыы сыһыаны алдьатан кэбиспит. Үнүр Ааныс сиилэс кирилиэһин абырахтыы түһэн кулу абыраа диэбитин кыккыраччы батан кэбиспиттээх. Мин пилорама киһитэбин бэйэҕит биригэдьииргитигэр эттэххит дии диэн кыһыта соҕус саҥаран сис туттан кэбиспиттээх. Дьэ ол кэннэ хайа сирэйгинэн билигин көрдөһүөҥүй? Сатаан бардаҕына бүгүн оҕуруот аһын олордоору ноһуом таспыт сурахтаахтар. Ол кэнниттэн оҕуһу саадьаҕай эрэйдээх ханна ыыппыттара буолла кэм ханна эмэ ыытан көлүүр оҕуһа барахсаны сынньаппыт, аһаппыт буолуохтаахтар эбээт. Оҕонньор дьиэтигэр кэлэн аһаан-сиэн баран балачча хараҥарыар диэри аа-дьуо иэҕэҥнии сылдьан оҕус ханна баарын билээри эрэспиэскэ ыытта. Оҕуһа өр көрдөппөтө, хата өрүү түбэлтэлээх кытылга киирэр суол кытыытыгар мэччирэҥҥэ умса аспыт төбөтүнүүн бу биэс атах буолан турар эбит. Байыкка оҕонньор түгэх санаатын билбэтэх оҕус кини диэки кынчарыйан да көрбөтө, чэ сөп, хата турдун, Байыкка сотору тэринэн манна кэлиэ. Дьэ ити курдук саадьаҕай эрэйдээх киэһээҥҥи күлүк күүһүрэн барыыта Байыкка оҕонньор илиитигэр киирэн аргыый кытыллыы турбута. Күлүк бүөлээн тыаллаах, тымныы дьыбар киэһэ дьону дьиэ аайы үүрэн кыйдаан ким да кинилэри көрбөккө хаалбыта. Кими эмэ көрсө түһэр да күннээх буоллаҕына эппиэт Байыкка төбөтүгэр бэлэм этэ. Өскөтүн кини биригэдьииргэ түбэстэҕинэ ыанньыксыттар сорудахтарынан биэрэктэн муох тиэйэ баран иһэр аатырыа, оттон ыанньыксыттарга түбэстэҕинэ, эппиэти биригэдьииргэ көһөрүө, муох киниэхэ эмиэ наадалаах буолуохтаах. Бу соло суоҕар ким да ону ирдии, силиэстийэлии барбата биллэр. Онто суох кырдьык кини баатын сыыр үрдүгэр иннэрэн, үннэрэн кыратык онон-манан тыыхайдыы, муохтуу түһэн баран ордугун бөһүөлэккэ чөкчөтөн таһаарыа. Муох наада. Билигин бөһүөлэккэ тутуу бөҕө бара турар. Үтүөнү оҥордоҕуна кини баҕар өтөхтөөх ферматыгар бэйэтигэр даҕаны ол муоҕу сээкэйгэ атастаһан кэбиһиэ. Хе-хе-хе, һый-һый, чэ хааман ис сүрэҕэлдьээмэ, баччааҥҥы түүн кылгаһыгар бэйэҥ да төннөн аһыы сынньана түһэриҥ наада буолбат дуо? Оҕонньор ботугуруу-ботугуруу оҕуһу үтүлүгүнэн хаста да көхсүгэ тап гына охсумахтаан ылла. Дьэ ити курдук кинилэр аргыый аалларан аа-дьуо айаннаан үс биэрэстэ кэриҥэ сири тулуппатылар. Биэрэккэ кэлэн оҕонньор сыыр хааһыттан баатын диэки таҥнары өҥөс гыммыта аллараа сытар хос үөс балачча уутуйан сүүрүгүрэн эрэр эбит. Көр, хата бэркэ баттаһа кэлбиппин, баатым баар эбит диэн кини үөрэ санаата. Көлөтүн көстүбэт сиргэ талах иһигэр киллэрэн өттөөн кэбистэ, кытаат, аһаа, сынньан диэн баран оҕонньор оҕуһун көхсүттэн имэрийбэхтээн ылла уонна баатын диэки аллараа хааман киирэ турда. Байыкка баатыгар киирэн эргим-ургум көрбөхтөөбүтэ, баата бүтүн эбит, моһуога диэн мууска эрэ хам тоҥон хаалбыт. Оок-сиэ, били киһи орой мэник баара сатаатар арыый өрө тарда түспэтэх бэйэккэтэ буоллаҕа диэн Кирилэни эмиэ мөҕөн ылла. Уу тыыга чугаһаан эрэр, ол-бу буору-сыыһы өрө ытыйан аллараа дьэргэйэ устар тас үөс уута киһи тобугун ааһар буолбут быһыылаах, түгэҕэ чэҥнээх, ортото дириҥээн, көҕөрө өлбөөдүйэн, садыгыран көстөр. Уу төһө кэлэрин билээри оҕонньор кытыыга мас анньан кэбистэ уонна сүүрүк үөһэ көрбүтэ, ыраах муустар туртаҥнаһаллар, кэлэ-кэлэ харгыга иҥнэн, эргичиҥнээн төттөрү-таары күөлэһийэн бараннар тохтоон олорон хаалаллар. Кини баатын диэки тымныыннан кынчарыйаллар. Хата байыкка бачча этэринэн киирэн баран баатын мууска биэрэн бэрт, ол эрээри тиэтэйиэххэ наада, муус кэлэн быһа охсон барыыһы. Байыкка баатыгар кэлэн хоҥнорон тардыалаан көрбүтэ туох иһин сүгүн-саҕын бэриниэ суох, арай түгэҕинээҕи мууһу луомунан тоһоон, сүгэнэн суоран хоннордоҕуна табыллыыһы. Үөһэ таҕыстахха ол да баар буолуо. Байыкка сыыры дабайан үөһэ сыарҕатыгар таҕыста. Төрдүс. Өтөхтөөх ферматын ыанньыксыта Ааныс бөһүөлэк кытыытыгар үлэлиир сирин чугаһыгар өрүс хааһын үрдүгэр олорор. Кэргэнэ ыһыы саҕаланарын кытта трактористар хонор сирдэригэр көспүтэ, онно прицепка үлэлиир. Быйыл күһүн саҥа дьиэ туттан, малааһын оҥорон манна көһөн кэлбиттэрэ. Биир хосторугар ньирэй көрөөччү кыыс дьукаахтаахтар. Ааныс бу киэһэни быһа төрүүр ынаҕын уонна Кириллини кэтэһэ сатаата. Ынаҕа да кэлбэтэ, уолчаан да көстүбэтэ. Кэтэстэххэ, аттаах, оҕустаах, иннигэр ынах үүрүүлээх элбиир да буолар эбиит. Кини эрин прицептаах Мэхээлэтин, прицепщик Мэхээлэтин даҕаны бачча кэтэспитин өйдөөбөт. Бу ханна түһэн хаалбыт уолуй? Дьоҕойон кытылы кэрийэ сатаан баран булбакка ынах былырыын сайылаабыт сирин диэки көрдүү барбыт бэйэтэ дуу? Биир көстөөх сиргэ. Дьэ, саарбах, сатаан бардаҕына уон ыйдаах Өкүүчэтэ тумуулаан хаалла, онтон атын Ааныс кытылы бэйэтэ да сүүрэн тиийэн өҥөйөн тахсыа этэ. Кыыс бэркэ эрэйдээн, төрүүр ынаҕын сүтэрэн кэбиспит ийэтин бэркэ эрийэн-мускуйан баран дьэ нухарыйаахтаата. Сээн, барахсаммын, хайыы-үйэ кубарыйан, номнуо дьүдэйэн хаалаахтаабыт, тыынара куһаҕан, быстах. Фельдшер эмэ аһыыта бэрт буолан аанньа иһиминэ ытаан-соҥоон биэрэр, киһи аһыныах. Дьахтар киэҥ саһархай харахтара дириҥээн, болҕойон, оҕотун одуулаһар. Ити быыһыгар кини эмиэ даҕаны аан диэки көрбөхтөөн ылар. Ханна эрэ тыраахтар үлэлиир тыаһа дөрүн-дөрүн иһиллэн, сүтэ-сүтэ күөдьүйэн кэлэр. Тыал тыаһа куугунаан ааһар. Арай ынах бу тымныыга тыалга сиргэ төрөөн, моһуогуран хааллын, Ааны сөрө тыынна, утуйа сытар оҕотун диэки көрөн ылла. Оҕо тыынара улам дириҥээн барда. Быыкаа уҥа илиитин тарбахтара ибир гынан ылаттыыллар. Дьукааҕа Маша кыыс ханна түһэн хаалла, оһуохайга сүүрдэҕэ буолуо. Онтон өтөр төннөрө биллибэт, оҕону соҕотохтуу хаалларан бара сатаммат. Дьахтар саҥата суох сөҥөн олорбохтоото, суох сүрэх батарбата. Арай чугас эргини өҥөйбөхтөөн кэллэххэ сатаныыһы, Һаатар тахсан ону-маны чуҥнаан киирдэр. Ааны саргый туран таҥнан саал былаатын иилинэ быраҕан баран, атаҕын тумсунан үктэнэн аан хоско таҕыста. Онно турбахтаан, оҕотун иһиллии түһэн баран таһырдьа тахсыбыта, тымныы тыал саба биэрдэ. Ыччуу, тоҕо тымныытай? Дьахтар дьигис гынаат тымныыттан кумуччу туттан былаатыгар сөрөннө, тыа саҕатынан Кирилэ кэлэр суолунан ферматын диэкинэн эргиччи көрбөхтүү сатаата. Туох да биллибэт. Оһуохай уурайбыт быһыылаах, оттон кини кыыһа, хайа, уу кэлбитин билэн тугу эрэ өрүһүйэ барбыттара буолаарай? Па, кыыһа бу утары сарахаччыйан иһэр. Куудараламмыт баттаҕа уон аҥы үрэллэн хаалбыт, тоҥмут, аллайбыт. Ол да буоллар киһи бэрдэ түөһүгэр ньургуһун кыбытыылаах. Хайа бу хантан кэллиҥ? Оонньууттан иһэбин. Былаатыҥ, оскуола кыыһыгар Катяҕа тоҥмутугар аһынан биэрдим. Кирилэни көрбөтүҥ? Суох. Истибэтиҥ ханна баартын? Суох. Ээ, өс түбэһэ быһыкка кустуу киирэн эрэр диэбиттэрэ. Ол иһин да, биэрэккэ уу хайдах үһү? Уу да, өйдөөн истибэтим ээ. Дьэ ити. Ээ, суох өс түбэһэ кэлэн эрэр үһү, бадаҕа кырдьык кэлэн эрэр үһү. Ыл туһан. Маша сэмэлэммитин өйдөөн саҥарбата, арбаҕар баттаҕар тыал оонньуур, уон аҥыы үрэйэр, холбуур, куудараламмыт буола-буола уонна тугу да дьүүллээн билбэт, ааны сиһигэр кыйахана санаата. Кини эмиэ хаһан эрэ Маша курдук кыыс сылдьан бөһүөлэк ыччатын кытта оонньууга, оһуохайга сүүрбүтүн-көппүтүн, тоҥмутун, ирбитин, ардахха баттаппытын, мөҕүллүбүтүн, сэмэлэммитин хайы-үйэ барытын тамты умнан кэбиспит. Бэлиэр аҕыйах сыл иһигэр. Маша дьиэҕэ киир, манна бас сыгынньах титирии туруоҥ дуо, оҕо таатаҕына көрөөр. Оттон эн Чэ-чэ, киир. Маша хапсабар дьиэ иһигэр дьылыс гынан хаалла, ааны соҕотох хаалан баран өссө иһиллэһэн, ол-бу диэки хараҕын хатыы сатаата, уу кэлэн эрэр үһү. Тыал тыаһа күп-күүгүнэс, хайдах эрэ өрүс номнуо алдьанан оту-маһы таҥнары сыыйан баараҕай муустары харсыһыннартаан эрэрин курдук. Тыый, аны ынаҕы быһа охсон барыа. Инньэ дии санаат Ааныс дьигис гына түстэ уонна кытыл диэки тэбиммитин бэйэтэ да өйдөөмүнэ хаалла. Уун-утары үрэр күүстээх тымныы тыал уолугар түөһүгэр кутуллар, сонун, саал былаатын күөттүүр, ол аайы дьахтары өһүспүттүү умса нөрүйэн тыалы силэйэн, иннин диэки дьүккүһэ биир бэйэтэ тыалга үрдэрэн уон аҥыы бытырыыстана истэ. Биир ынах сыыһа маннык тымныы түүҥҥэ өрүс эбэ муҥура уһуга биллибэт дэлэй, хойуу иирэлэриттэн хайаларыгар киирэн хорҕойбутун да билбэт, баҕар түбэһэ түһүө, баҕар биир эмэ эмиэ мэнээктээн хаалбыт атын ынаҕы кытта холбоһон сылдьарын булуо. Булбатах да иһин бэйэ сирэй бара сылдьыбыта, көрдөөбүтэ кэм санааҕа да астык. Ааныс дьүккүйэ-дьүккүйэ иннин диэки тэбэн истэ. Байыкка баатын кытта бэрт өр эриссэн, астаһан, мууһун суоран, түгэҕин луомунан көйөн нэһииччэ хоҥнордо. Билигин оҕуһу киллэрэн сыыры өрө состорон таһаарар эрэ хаалла, онно таһааран умса ууран куурдан кэбиһиэ уонна хойут анаан кэлэн өр оҥордоххо, абырахтаатахха табыллыан сөп буолла. Оҕонньор бэрт холкутук баатын тумсугар чохчоллон, табахтаан ыскыта олордо. Оҕуһа баран хаалбат ини, аны инньэ гынан кыһыйыа. Чэ ол эрээри үчүгэй соҕустук иҥиннэрэн киирбитэ. Байыкка олоруохтааҕар оҕуһа баар сирин диэки аа-дьуо сыыры өрө көрөн иһэн эмискэ хаптас гыммытын бэйэтэ билиминэ хаалла. Ааныс саал былаатын бытырыыстара тэлибирэйбитинэн сыыры субу таҥнары сүүрэн тэлээрэн киирэн иһэр эбит. Төрүт да киэҥ арылхай харахтарын дьахтар муҥунан көрөн кэбиспит аҕылаабыт иэдэстэрэ кыыһан хаалбыт быһата кыыс оҕо кылааннааҕа оҕонньор үрдүк аатыгар кыырайан түһэн иһэр эбит эбээт. Арааһа кини талахха кистээбит оҕуһун кэлэн номнуо булан кинини мөҕө-этэ бу айылаах оҥостон иһэр быһыылаах. Байыкка дьулайбыт санаатыгар дьахтар сүүстүүн кырыыланан хойуу хаастара түрдэстэн хаалбыттар этэ. Миэнэ кэм буолан иһиэ дии санаата Байыкка. Кини бэл баатын өрө сотторбокко хаалла. Быһата оҕонньор бэйэтэ да буруйдаах, сүрэҕэ баастаах киһи дьахтары улаханнык симиттэ көрдө. Кырдьыга даҕаны көлүү оҕуһун түүн уоран баран хаалар диэн аанньа буолуо дуо? Атын киһи эбитэ буоллар Байыкка бэйэтэ да сэмэлиэ этэ. Онуоха эбии үнүргү буруйа, кирилиэс оҥоһуута. Ааныс дэлэ көрдөстө ааттаста этэ дуо, ону баара кини соруйан кыһайбыттыы кыккыраччы батан кэбиспитэ. Сис туттан баран дьиэтин диэки кыҥначчы кынчаҥныы турбута. Эмиэ тугун сис туттуутай көннөрү да барбат. Күн сарсын Ааныс бүтүн холхуос үрдүнэн айдааран ахан биэрэрэ буолуо. Ол баар, кини сис тутта-тутта хонор хаас курдук хоноҥнообут туһата. Адьас ыксаттаҕына арай ааттаһан көрүөх уонна күн сарсын кирилиэһи тоҥсуйа түһэн биэриэх бэйэтэ буоллаҕа. Ол икки ардыгар Ааныс кини диэки хайыһан да көрбөккө сүүрэн тэлэкэччийэн киирэн сүүрүгүрэ күүгэннирэ сытар чэҥнээх уу иннигэр кэлэн биирдэ хорус гына түстэ, онтон тохтуу түһэн баран кылгас эрэсиинэ саппыкылаах уҥа атаҕын ууга үктээн иһэн төттөрү тардан ылла, уу саппыкытын таһынан охсууһу алдьархай аттынан ааһан эрэр эрэрин байыкка киһи бэрдэ өйдөөтө уу дириҥээн туораабакка хаалбытыгар эрэ хомойдо. Оо, оҕус буолбатах атын эбит, бэйэ эрэ, онтун атын туох халахайыгар түһэн кини бу айылаах ыксыан сөбүй диэн байыкка арыый холкутуйбучча аны үөннээх санаалара хантан эрэ көбөн хамсаан тиийэн кэллилэр. Дьоҕойон кими эрэ кытта үлэһэн, ону көрсө куодарыһа бачча тиэтэйэн иһэр муҥа дуу. Оттон Мэхээлэбит, ээ, арба хонууга этэ дуу, ха-ха-ха. Байыкка мээлэҕэ куттаммытын иэстэһэн иһигэр күлэ ыста ыстырыыстаһа санаан баран кимниэхэ көстүмээри баатын күлүгэр хаптас гынан истэҕинэ Ааныс кинини хараҕын кырыытынан көрөн эргичис гына түстэ. Байыкка түбэстэ, үөһэ турааччы оҕус бүгүн кинини хайаан да сүгүннэппэт киэһэтэ буолла. Оҕонньоор, хайа бу тугу көрдөөтүҥ? Дьахтар хатан куолаһа өрө умайа түстэ. Ити аата кини тутулунна. Ол иһин да кини оҕуһу ирдэһэ кэлэн турар быһыылаах. Ээ, бу бааты диэтэ оҕонньор бүтэҥҥи куолаһынан. Ууга ыытымаары аһыйан ачарыһа турар дьүһүнүм, онтукам баара бу хам тоҥон хаалбыт, эн кинини оҕуһунан даҕаны диэн төттөрүлэһиэх курдук саҥарсан иһэн, Байыкка баастаах сирин оҕуһа алҕас мүччү этэн кэбиһэн тохтоон саҥата суох баран хаалла. Байыкка эбии мунчааран баата төһө сыстыбытын көрөөрү гыммыт киһилии өссө эбии төҥкөйөн, онтон аны түөрт атах буолла. Аһыйыах сир баппатаҕа туох аанньа сөпкө дылы, диэтэ дьахтар кыйыттыбыт саҥата, субу кини үрдүгэр кэлэн. Байыкка көнө түспүтүн бэйэтэ билиминэ хаалла, тыый инньэ диэн ууга ыытыа эбитим үһү дуо? Муҥ эрэ, оттон миинэр миҥэм, тардыһар далаһам этэ буоллаҕа дии. Инньэ диэн баран оҕонньор хаарбах эргэ баатын диэки улаханнык хараастыбыт хараҕынан көрөн кэбистэ. Төһө эмэ сүөһү кытылга симиллэн хаалбыт. Арай ону бачча кэлэн эрэр уу сибилигин быһа охсон бардын, арба ол эн ол аайы кыһаллыбатыҥ буолуо бачча үчүгэй тыылаах тойон. Ол хайдах? диэтэ оҕонньор соһуйбуттук уонна сүүрэн тиийэн мааҕын уу кытыытыгар хороччу аспыт маһын сулбу тардан ылла. Ааныс туохха ыксаан иһэрин оҕонньор дьэ өйдөөтө быһыылаах. Төһө эбиллибитий? Биир тутум. Тутум, хата эн бэрт оонньуур булан хончоччу анньан туруор эбиккин дии, сотору мантан инньэ саппыкыларгын харыһыннарарыҥ буолуо. Байыкка атын бириэмэ буоллар итини мээлэ аһарыа суох этэ, бу сырыыга мөккүһэ соруммата. Бэйи ол хайда бачча сэрэхтээх бириэмэҕэ кытылга сүөһү киирэн хаалыахтааҕый? Оттон били бостуук уол, мин көрдөхпүнэ, өтөхтөөх ферматын ынаҕа оппотоххо дылы, манан дириҥэ бэрт быһыылаах. Ханан чычаас сир баарый ыйан кулу. Дьэ ким билэр чугаһынан бука киһи кэһэн туоруур сирэ суох буолуо эбээт диэтэ Байыкка буруйдаах куолаһынан. Ааныс сөпкө даҕаны ыгылыйар быһыылаах, мөҕүөн да мөҕөр, чэ ол эрээри бэйэтэ даҕаны нэмниир үгэстээх дьүһүннүүн, уҥуохтуун, сыыйыллаҕас уһун хойуу суһуохтуун маннык үчүгэй барахсан эрээри дьэ бу тыла баар эбээт, тыла. Бэйи, мэһэйдээмэ антах тур, Ааныс Байыкканы сыҕарыччы ыста уонна баат тумсугар олоро түһээт бокуойа суох саппыкытын устан киирэн барда. Тыый, Ааныс, хайдах буоллуҥ, тымныйыаҥ, иэдэйиэҥ эбээт. Эн тымныйыаҥ буоллаҕай Ааныс саҥарбата төҥкөйөн олорон аҥар саппыкытын устан хаһыйан кэбистэ, сыгынньах атаҕынан тоҥ инчэҕэй кумахха үктэннэ уонна сирэйин мыччыһыннаран тутта-тутта иккис саппыкытын устан аҕыласта. Байыкка оҕонньор ол тымныы кумахха үктэммит эчи ыччатын чоҕочу курдук кубаҕай атахтан Айыыттан куотардыы хараҕын атын сирдиги араара сатаата. Итиччэ ыксаабыт дьахтар саппыкытын кытта өссө тугу-тугу кини эргэ баатын аттыгар илгэн баран муустаах уга субу сүүрэн киирэн хайдах туоран сатаан санаабата. Байыкка дьулайбычча сүүрүк диэки үөһэ көрбүтэ, били мааҕыы муустара хойдон, халыҥаан, тыбыс-тымныйан өссө суостаахтык кини диэки кынчарыйан кэбиспиттэр. Эчи араах! Оҕонньор хараҕын ханна илдьиэн булбата. Үөһэ оҕус саһан турар, аллараа дьахтар сыгынньах атаҕа кумахха үктэнэн турар. Ээ, суох кэбис сатаммат ол кэриэтэ оттон эппиэтигэр биирдэ туруллуо, дии санаата Байка. Ааныс бэйи тохтоо эрэ, үөһэ ханна эрэ итиннэ оҕус сылдьар буолуохтаата. Ханна? Ханнык оҕус? Ээ, били саадьаҕай баай туох даа, биһи фермабыт саадьаҕайа дуо? Дьэ түбэстим ини диир санаа оҕонньорго киирэн ааста, кини үөһэ кынчарыйа сытар муус диэки өссө биирдэ көрөн ылла. Оо, Окси, кытылы сибилигин быһа охсон кэбистэҕинэ көҥүлэ эбээт, оҕонньор бэл баатын умунна. Ол-ол быһыылаата. Инньэ диэн баран оҕонньор тиэтэйэ соҕус сыыр үрдүн диэки хааман бакынайда тиийбитэ оҕуһу оҕонньор кыһыйбыт санаатыгар оботугар хардаҥ окко хараҥаран хаһан көрбөтөх аһыгар дэлби сөрүөстэн баайыытын ыйылыннары тардан кэбиспит буоллаҕа. Оҕонньор ону нэһииччэ астаһан син өссө да бөҕө тиистэринэн түсүһэн сүөрдэ, онтон оҕуһун саҥардыы эргитэн сиэтэн таһаарыах курдук бэттэх хайыспыта дьахтара субу кэлэн бэккиһээбиттии дириҥ чүөмпэ курдугунан төп-төгүрүк уун-утары көрөн турар эбит. Оокси, бу көлүүр оҕуһун сынньаппакка уоран киллэрэн сордоох баара дьахтар үөрүөн да кыыһырыан да булбата, саҥа аллайбытын кулгааҕар истэн хаалла. Ээ, чэ-чэ, Ааныс, бэйэ тохтоо аргыый, күн сарсыарда тиийэн сиилэс кирилиэһин тоҥсуйан ааһыам, саҥарба, бачча былдьаһыкка диэтэ Байыкка көрдөһөр куолаһынан. Ханнык сиилэс, ханнык кирилиэс? Чэ, тиэтэй! диэт Ааныс талах быыһынан киирэн оҕуһу самыыга биэртэлээтэ. Эн саҥараҕын хата бачча бэлэм оҕус баар буолан диэтэ Байыкка оҕуһун уу кытыытыгар киллэрэн туран. Үчүгэй аҕай, холхуос оҕуһун уоран. Холхуос, холхуос, кини бу тугуй, биригэдьиир дуу, бэрэссэдээтэл дуу буолан кэллэ диэн Байыкка иһигэр абылана санаата. Ол эрээри сүрэх сэрэх муҥутаан ону таһыгар таһаарбата солото да суох этэ. Чэ-чэ, тиэтэй, манна тыа аттыгар аҕал, саманна ойоҕоһунан туруор, чугас, чугас аҕал. Байыка оҕуһу тыыга сыһыары аҕалан тохтотто Мэҥэстиэх, эр киһи туомата эн инники олорон көрөөр диэн баран дьахтар мичис гынан муус маҥан кичигирэс тиистэрэ сандаарыс гынан ааспыттара. Оҕонньор оҕуһу уорбут буруйун сэмэтин ып-ыраастык сууйан ааспыт курдук кырдьаҕас киһи сүрэҕэр охсуллан ылбыттара. Дьахтар быардыы түһээт бэрт чэпчэкитик оҕус самыытыгар ойон тахсан олорон кэбистэ. Хата Байыкка төһө да эр киһи аатырда бэрт өр астаһан оҕус арҕаһын булла уонна оҕуһун уу диэки салайан кэбистэ. Уу дириҥээбит, сүүрүгэ күүһүрбүт, сүүрүк аннынааҕы халтархай чэҥ дьулайбыт санааҕа ырыых-ыраах күп-күөҕүнэн ньылбараҥ курдугунан көрө сытар. Оҕус ууну сыллаан көрөн баран кэннинэн чугуруйбахтаата. Онтон хат күһэйии таһайыы бөҕөтүнэн кэлэн икки илин туйаҕынан уу кытыытыгар бөҕөтүк тирэнэн туран баһын быһа илгистэммэхтээтэ, сынтаҕар муннунан пуус гына тыыммахтаата. «Һый, һый, көр, мантыгыҥ аны сиргэнэр дуу тугуй? Һай, һай! Өһөспүт оҕо сирэйдээх, быттыгар буутугар кырата буоллаҕына түөрт атах үлэлээтэ, көхсүгэр талах кымньыы үрүт үрдүгэр ыаллаамахтаата, саадьаҕа өссө да буолуммакка чугуруйбахтаан баран быстыа дуу, ойдуо дуу, ууга киирдэ. Онтон аргыый тохтуу-тохтуу сүһүөҕүн булан кэһэн киирэн истэ. Уу дириҥээн барда, ол аайы чэҥэ улаатан мыыла курдук халтархай буолан истэ, аны ханна да тирэнэр сүһүөҕүн булар сирэ суох курдук буолла. Уу оҕус иһин Ааста, оҕус хаста да халтарыйбахтаан ылла, Байыкка оҕуһун мөхтө: «Бу эмиэ тугай, сэрэн, сэрэн» диэмэхтээтэ. Оҕус кинитээҕэр ордук сэрэнэ сатыыр, ол эрээри киниэхэ тэрэнэр сирэ суох, ону төһө да оҕус буолбутун иһин хайыай, бара сатаан түөрт туйаҕын сараппытынан баһын хороччу туттан баран хатыыскалаан киирэн барда. «Оо, бу сүөһү киһини өлөрдө!» диэн нэһииччэ хаһыытаан хаалла Байыкка. Кырдьык, саадьаҕай ол эрэ хаһыыны күүтэн испит курдук, хатыыскалаан сырылатан киирэн иһэн соҕотохто икки ураа лаҥкыр муоһа адаарыйбытынан кэлин атахтарыгар хорос гына олоро түстэ, дьон оҕус сиэһиттэн туораах курдук төкүнүһэн хааллылар. Ааныс кэлэн иһэр киһи оҕонньортон тардыһан арыы өрүһүнэн туора ойон биэрдэ, оттон Байыкка Ааныстан мэһэйдэтэн хаалан ууга түөрт атах буолан кур-бар гынан ылла. Дьэ ол курдук саадьаҕай иччилэрин уу ортотугар киллэрэн сүөкээн кэбиһэн баран чэпчээтэҕэ, сүһүөҕүн буллаҕа аатыран нөҥүө кытыыга этэҥҥэ таҕыста. Уутун ыт курдук дьигиһийэн кэбистэ уонна муннун быатын соспутунан кытыл хардаҥ отун бэрт холкутук тур-тар тардыалыы сырытта. Биһиги дьоммут кини диэки кыһана да барбатылар. Тымныы ууну бэрт тиэтэлинэн сүөкэннилэр, таҥастарын олус хотторбут өттүн эрэ онон-манан ыгыммыта буоллулар, тоҥмуттара титирэспиттэрэ сүрдээх, тиистэрэ тиистэригэр тиийбэт буолбут ол курдук бабыгыраспытынан кытыл иһин диэки харбыаластылар, кинилэргэ хас мүнүүтэ күндү этэ. Ааныс инники сулбут үстэ Байыкка да кэнниттэн хаалсыан баҕарбата, баар-суох күүһүнэн эккирэтэн бакыаласта. Оҕонньор ыксаабыт, ыгыллыбыт санаатыгар Ааныс хаамарын биир кэм эбэн иһэргэ дылы, төһө да кыһаммытын букунаспытын иһин тыына кылгаан тыҥата эргэрбит күөттүү харбыҥнаан барда. Хаана чэчэгэйигэр киллиргэччи кэйиэлиир, сирэ ирим-дьирим буолуталыыр. Һуу! Оҕонньор бу иһэн аны таала аста уоскутаары кини ойоҕоһун хам тутта сатаата, итинтэн тэмтэрийдэ, мантан иҥиннэ һуу! Байыкка адьас охтон иһэн хата эр бэрдэ нэһииччэ суол аттынааҕы талаҕы уҥа илиитинэн харбаан ылан сүһүөҕэр туран хаалла. Ааныһы кини тамтыт куоттаран кэбистэ. «Оо, бу кырдьар диэн сүрэ да баар буолар эбиит» диэтэ оҕонньор өр турбахтаан баран. Дьэ ол курдук кини балачча өр сынньанан, тыын ыла түстэ, онтон хат титирээн хаппыт үөлү тоһутан тайах оҥостон иннин диэки мээлэ хаампытынан барда, өр барда. Талах иһэ хараҥаран истэ, кини ааныс даҕаны, сүөһүлэр даҕаны ханналарын билбэт. Биирдэ эмэ тохтоон иһиллээн көрөр уонна бара турар. Онтон кэмниэ кэнэҕэс хантан эрэ букатын кытыл түгэҕин диэкиттэн сайдыы саҥа дуораһыйан иһилиннэ. «Һаай эбэтээ» диэн иһигэр үөрэ санаата оҕонньор уонна ол саҥа диэки дьулуста. Баран истэҕин аайы саҥа Итинтэн иһиллэргэ, мантан дуораһыйарга дылы. Кини санаатыгар биир буолбатах биэс-түөрт ааныс киирэн кытыл чуумпутун уйгуурдан, дьыбарын кыйдаан кэбистэ. Арыый сырдаан дьэҥкэрэн барда тохтоон иһиллэн көрдөххө, кытыл үрдэ бүтүннүүтэ куугунас курулас үлүгэр буолбут. Бу тугуй, тыал дуу, муус хамсаата дуу, оҕонньор эмиэ кинини диэки харбыаласта. Утаакы буолбата, үргүбүт тиэтэйбит көй ынах үөрэ арай эмискэччи субу хойуу талах быһыытынан утары сырсан, муостара чөрөкөччүһэн тахсан тиийэн кэллилэр. Ынах хомуйса иһэр байыкка эр бэрдэ талахха нэһиилэ туора ойон биэрдэ, саҥардыы аҕай ууга түһэн таҥаһа харбыйан хаалбыт киһини көрөн ынахтар эбии үргэн, бөлүөхсэн кини аттынан кэлэн иннилэрин диэки сулбу түһэн эрдэхтэринэ, байыкка талах саҕатыттан куттаары куһаҕаннык сарылаан баран икки илиитин сарбас гыннаран биэрдэ. Муос муоска охсуллар хатан тыастара лаһыгырас чап чыгырас буола түстүлэр, хойуу туйах тобураҕа тоҥ буортан тэйэр дорҕооно тобугуруу доргуйа оонньуу хаалла. Ынахтар биэрэк диэки кыйдана турдулар: «Һаай, эбэтээ, көр, оннук эбит дуо» диэн Байыкка син ынах хомуйсубут киһи курдук сананан эр ылан тайаҕын быраҕан кэбистэ уонна суол кытыытыгар тахсан уһун кымньыы талах быһынна. Онтон тохтоон иһиллээн көрбүтэ Ааныс ханна эрэ ыраах сайдыыр саҥатын тыал ситэ тиэрдибэккэ быһыта охсон сыбыдьаан аҕалан ханна эрэ аһары көтүтэ турар. Байыкка тымныытын Кымньыытын хороччу тутан баран аҕыйах хардыылыырын аҕыйахтык хардыылыырын кытта хас да ынах тиэтэйэ соҕус хаамсан ньаччахаччыһан аастылар. Байыкка эмиэ үргүтэн хаалла. Онтон биирдии иккилии ынах ааһыталаата. Байыкка сарбас гынар, үргүбэт нэс өттүлэрэ түбэстэҕинэ кымньыытынан кууһуннартыыр, омуннурар, сайдыыр. Ааныстааҕар аны кини саҥата кытыл иһин толордо. Дьахтар саҥата кэнникинэн чып сүтэн барда. Хайа ханна тиийдэ, төнүннэ ээ, быһыыта, дии санаата Байыкка. Төннүбүтэ буолуо. Оҕонньор саараан турбахтаата. Суох, дэлэ дьахтар буолбатах, биир эмэ ынах бүгэн хаалыа диэн көрдүү сылдьара буолуо. Кытыл талаҕа барана илигинэ кини бу түүн төннүбэт. Байыкка өссө барбахтыы түстэ, онон-манан туора маары хааман күлүк сирдэри өҥөйтөлөөн көрдө. Ынах да, дьахтар да суох. Онтон кытыл иһинээҕи кураанах турбут кыра үөскэ кэлэн хааттаран хаалла. Бэй, бу тугуй? Манан эмиэ хайы-үйэ түһэрбит эбит дуу, оҕонньор сүүрүк диэки өрө көрбүтэ, муустар онон-манан элиэтээн, аргыый хамсаан, туртаҥнаан аллара диэки устан мөлбөһөн эрэллэр эбит. Бу алдьархайы, оччоҕо антах биэрэк анныгар ыраатыннардаҕа дии, куота охсуохха оҕонньор кэннин хайыспахтаата, онтон ааныһа иһиллээн көрдө, ибис иччитэх тыал эрэ быыстала суох куугунур. Ооксио, бу дьахтар акаарытыгар буолан ууга быстарда ээ быһыыта, саатар хаһыытаарай диэн Байыкка өссө иһиллээн көрдө, саҥа иһиллибэт, чэ кэбис, төннүбүт быһыылаах. Онтон көҥүһүн диэки хат көрбүтэ муустар улам үтэ анньан, кини иннинэн аалсан устан дагдалдьыһан эрэллэр эбит. Кэбиис, куота охсуохха, ол да буоллар Байыкка барыахча баран биэрбэтэ, уута хат туолан хаалбыт эрэсиинэ саппыкылаах атаҕа ыараан сиргэ хам сыстан хаалбыт курдук буолла. «Ааныс!» диэн хаһыытаан бытарытта кини, суох хоруй иһиллибэтэ, онтон ытыстарын уһугар Уоһугар трубкалыы тутан баран баар-суох күүһүнэн «Ааныс, кэлэҕо, сууга быстарыаҥ!» диэн иккиһин хаһыытаан дуораһытын көрбүтүн күүстээх тыал хаһыйа охсон ылан чугастааҕы талахтар төрдүлэригэр саба охсон умуруоран кэбистэ. Ол да буоллар байыкка хаһыытыы эҥсэ сатаата, кэнники күөмэйэ бүтэн хаалла, сөтөлүннэ, хараҕа ууланан туман курдук сабыллан ылла, онтукатын туора-маары Соттумахтаата, бэргэһэтин ылан кэтэҕин сабар гынан чиҥэтэ-чиҥэтэ ыга баттыы турбахтаата. Ычча, ытыал, көҥдөйдүү охсоро бэрт, ол тухары Ааныс саҥата биллибэтэ. Оокси, бачча бииргэ кэлэн баран сүтэрэн да кэбиһэр диэн хайа эмэ ыраах билбэт сиргэ кэлэ сылдьар дьоҥҥо диэри диэмэхтээтэ өрүт үрдүгэр уонна кэлбит суолун устун төннөн сукуҥнуу турда. Ааныс дьиэлиир Атын суох кинини ирдэһэ сылдьыа дуо, кыра оҕоҕо дылы онто суох бэйэтэ даҕаны онно кыра оҕолоох муҥар онтуката да иринньэҕирэн эрэйдиир сурахтааҕа, атын да киһини били дьукаах да кыыһын ыытаахтаабат бачча тымныыга көр аны хаардаан эрэр, ардыыр дуу, чэ түстүн хата уоҕа тахсыа сылыйыа. Оҕонньор кымньыытын үргэн кэбистэ уонна тайах мас булунан онно тирэнэ-тирэнэ хаамыытын түргэтэтэн биэрдэ. Баҕар кини иннинэ биэрэккэ тиийэн хааттаран олорон хаалыа бу тымныыга, хаарга ардахха көрдүҥ дуо сир туртайан эрэр. Онно номнуо тиийэн кэтэспит тоҥмут буоллаҕына эмиэ дьэ мөҕө, этиһэ тоһуйуо, этистим баар эрэ буоллун. Соччо кини өлөрөн-алдьатан барыа суоҕа, ол баар. Өйдөөх дьахтар баар эрэ буоллар, моһуогурбатах эрэ буоллар. Инньэ дии санаан баран байыкка эмиэ тиэтэйэн аҕалыы мэҥэлии истэҕинэ, тууна бааммыт бэргэһэтин быыһынан туох эрэ кумаар саҥата кыҥкынаан киирбитин сабы сапсыйан кэбистэ. Айыы даҕаны бу тымныыга бачча эрдэ эмиэ хантан кэлбит бырдаҕый? Оҕонньор өссө барбахтаата, саҥа арахсыбата. Тыый, тугу муодатай, дьоҕойон өссө ньаалаҕай дуу, күһүҥҥүгэ дылы. Кулгаахпын туох муодалыыр дуу? Оҕонньор тохтоон сабы бааммыт бэргэһэтин туура тардан ылан кулгааҕын хастымахтаата, кини өссө хаста турдаҕына хантан эрэ ойоҕостон тыал утары Ааныс саҥата дьэ кырдьык иһилиннэ. Чахчы кини саҥата. Ону баара хор айыы даҕаны кулгаахпар үөр ытаата диэн куттаммытым. «Ээй, бу баарбын!» диэн хаһыытаат оҕонньор үөрбүт омунугар тайаҕын мүччү тутан кэбиһэн баран тиэтэйэн ылбакка саҥа хоту сиэлэ-хаама былаастанан бакынайда. Балачча барбахтаан иһэн ыраахтан туох эрэ хара харалар икки дуу, үс дуу харалар барыҥнаһан иһэллэрин кини көрбүтэ. Биирдэрэ киһи, ол чахчы, иккиһэ ынах. Ааныс ханна эрэ бүгэн хаалбыт ынаҕы булан истэҕэ. Хаар мөлтөөн арыый сырдаан кэллэ, инчэҕэйэ, силбигэ сүрдээх, киһи халты да тэбинэн өлү өлүөх курдук. Онуоха эбии кини тайаҕын хаалларан кэбистэ. Оҕонньор тохтуу түһэн чарапчыланан көрбүтэ киһитэ бастаабыт ынаҕа кэнниттэн өрө салаһа иһэр. Тоҕо муодатай, тууһумсах таба табаҕа дылы буолан, аргыый аат эрэ харата сыҕарыйар сыҕарыйаллар буолаахтаамына Ааныс олус киэҥ сиринэн эргийэн ыран хаалбыт буоллаҕа оннук эбит. Сылайан сонун устан икки илиитин илиитигэр нээлбилии быраҕан иһэр. Мааҕын ууга түһэн ыараан хаалбыт буоллаҕа, хат эмиэ ууга түстэ дуу. Арааһа ити кини дьулайан төннүбүт көҥүһүн туоруубун диэн иэдэйдэҕэ буолуо. Хата, киһи бэрдэ буолан этэҥҥэ туораан истэҕэ. Байыкка субу чугаһаан кэлиитэ Ааныс сонун сиргэ уурда, онтуката тоҕо эрэ хамсаан, аны түөрт атах буолан туран кэллэ. Батыһан иһэр ынах ыҥырана-ыҥырана ону сыллаабытынан барда. Тыый, Ааныс ынаҕа сиргэ төрөөн хаалтын буолан оҕотун көтөҕөн иһэр эбит дии, окси, дьэ, кырдьан харах көс чахчы буорайбыт эбит доҕоттоор. Байыкка ыраахтан үөрэн сымыһаҕын ыһыктан тиийэн кэлбитэ ааны сирэйэ уокка баттаабыт курдук кытаран хаалбыт сүүһүн көлөһүнүн туора-маары сотто турар этэ. Хайа диэтэ оҕонньор аҕылаабыт куолаһынан. Сиргэ төрөөн хаалбытын аҕы булан иһэбин. Эйигин ыраахтан көрөн хаһыытыы эккирэтэ сатаан кэбистим. Дэлби бустум. Ханна ити айылаах куотан бакыныйан киһини эрэйдээтиҥ диэн баран Ааныс былаатын түһэринэн, сүүһүгэр саба түспүт хойуу сырдыктыҥы саһархай баттаҕын өрүтэ анньынан тараамахтаан ылбыта, төбөтүн үрдүнэн тымныы салгыҥҥа үрүҥ, итии паар өрүкүччүйдэ, мыыла былаастаах сытыы тириппит сыт оҕонньор сүрэҕэр сылаанньыйан туох эрэ итириини ааспыты эдэр сааһа өйдөтөрдүү саба охсон ааста. Муор куотан эбээ, хата эйигин көрдөөн сири-дойдуну бараатым дии, хаһыытыырбар күөмэйим бүттэ диэн оҕонньор арыы кэннинэн тэйэ түһэн баран хоруйдаһа сатаата. Мин эмиэ күөмэйим бүттэ эйигин ыҥырарбар диэн аргыый сылайбыттык мичийэн ылла Ааныс. Дьэ, иккиэн даҕаны сөп аргыстар булсан сылдьабыт. Ааныс түргэнник оҥостон бүттэ, саалын эринэн кэбистэ уонна ньирэй диэки көрөн баран ылан баран кыратык өрө тыынна. Бэрт бороон тахсыы буолбат дуо ээ, сүүһүн туоһа Туомата туоһахталаах, түөрт атаҕа чуккулаах «Сээн!» диэтэ байыкка аһыммыттыы уонна түөрт атаҕын баҕаналыы тэбинэн баран нэһиилэ сүһүөҕэр уйдан титирэстии туран ньирэй туоһахталаах кугас сүүһүн таарыйан көрбүтүгэр ньирэй ону эрэ күүтэн турбуттуу оҕонньор диэки өрө тарбычыспытынан барда «Кэл-кэл, көр, билэр эбээт, түөрт атаҕынан кыайан тирэнэн туруо суоҕун» диэтэ оҕонньор уонна чохчос гынан ньирэйи көтөҕөн ылла. Кинилэр тиэтэйэ-саарайа биэрэк диэки хаамсыбытынан бардылар, аны онно тиийэн тас үөстэрин туорууллара сыттаҕа дии. Ол туһунан кинилэр тастарыгар таһаарбакка истэригэр эрэ дьулайа саныы истилэр. Хата эр бэрдэ чуо түһэн ынаххын булан таҕыстаҕын хаһыскыный, төрүөҕүм манан бүтэр ини диэн Ааныһы хайгыах курдук оҕонньор ыйытта. Ааныс онуоха тугу да эппиэттээбэтэ, тугу эрэ толкуйдуур курдук саҥата суох хааман истэ. Ити өтөхтөөх ферматын ынаҕа буолбатах, аргыый быһа баттаан саҥарда Ааныс. Ноо, ээ, байыкка соһуйда, оччоҕо ааны ситиччи муҥнанан баран ынаҕын булбакка төннөн тахсан иһэр эбит дии. Ол эрээри ол туһунан кини ыйыппата, көннөрү көхсүн эрэ этитэн кэбистэ. Фекла ынаҕа, диэн баран ааныс ньимийэн иһэр. Уоһун хаҥас уһуга быыкаатык ибир гынан ааста. Байыкка ол кэмчи быыкаа сонньуйуу суолтатын өйдөөтө, кини ону бэркэ билэр. Били үнүргү аҕыйах хонуктааҕыта сүөһү иитиитин түмүктэрин туһунан бу Буолбут мунньахха бэрт мөккүөр тахсыбыта. Онно Фекла олустаабыта, Ааныһы урукку иирээнигэр олоҕуран торбуйах үүтүн кэтэх сүөһүтүгэр аһатар диэбитэ. Ааныс ыанньыксыт дьахталлар көмөлөрүнэн сымыйа буруйдааһынтан сүөрүммүтэ, үүккэ Фекла бэйэтэ айыылааҕын дакаастаабыта. Онтон ыла кинилэр суолга көрүстэхтэринэ ырааҕынан тумнуһар буолбуттара. Миэнэ сүттэ, булбатым диэтэ Ааныс балачча саҥата суох иһэн баран. Баҕар, субан сүөһүнү кытта тахсыспыта буолуо, ол эрээри ким билэр, төгүрүк муостаах ала ынах этэ. Эн көрбөтүҥ ини? Өйдүөбэтим ээ, буруйдаах куолаһынан нэһииччэ хоруйдаата оҕонньор. Кини номнуо сылайан илиитэ ууллан барда, сиһэ да тулуппата. Аҕалара миэхэ солбуһуох диэтэ Ааныс уонна ньирэйи көтөҕөн ылла. Төрүөҕүм этэҥҥэ бүтүөх киһи кэнники ынахпар моһуогуран хааллым. Ханна хаалбыт бэйэккэтэ буолла, ол эрээри ууга быстарар үһүө? Бостуук булбатах бэйэтэ дуу, Кирилэ дуо? диэн иһэн Ааныс тохтоон ылла. Инньэ гынан эн көрбөтөх буоллаҕыҥ, Алан аҕы. Байыкка өйдөөбөт, түүн барык-сарыкка бэйэтэ да ала элбэҕэ бэркэ дылы этэ, сиргэ түспүт хаардыын киниэхэ ала буолан көстүбүттэрэ. Ааныс кэлэйбиттик төттөрү хайыһан кэбистэ. Дьэ, ити курдук кинилэр сүүһүгэр туоһахталаах кугас ньирэйдэрин олбу-солбу көтөҕөн, ханна да тохтообокко биэрэк диэки дьүккүһэн истилэр. Иккиэн да киһи илистэрин илиһиннилэр, Ол иһин кэпсэтэр да күүс кэнникинэн эстэн барда. Ол истэхтэринэ тас үөс хойдубут муустаах уута ыраахтан дьалкыйан томтойо туолан көстүбүтэ. Ону көрөөт кинилэр сылааларын умнан кэбистилэр, аҥардас тиэтэйэр үгэнигэр түстүлэр. Өссө да балай да өр харбыалаһан биэрэккэ тиийэн кэлбиттэрэ, биэрэк бэтэрээ өттө иччитэх этэ. Кэлбит ынахтар туораан хайы-үйэ сыыр нөҥүө өттүгэр тахсан бэрт холкутук мэччийэ сылдьаллара. Биһиги дьоммут ону көрөн өрө тыыннылар. Аны билигин хайдах туоруур моһуога тирээтэ. Бэттэх ханна да тыы баара көстүбэт. Дьэ хайдах туоруубут диэтэ Ааныс. Оҕонньор тугу да булан хоруйдаабата. Бу курдук турдахтарына кинилэр кинилэри муус быһа охсон барыан сөп эбит. Кинилэр ону билэллэр. Быыһыгар суол көрдөөн тула көрүммэхтээтилэр. Ол туран сытыы харахтааҕа Ааныс уҥа талах быыһынан туох эрэ хара сүөдэйэн турарын көрдө. Ынах туораабакка хаалбыт дуу, тугуй? диэтэ Ааныс куттаммыттыы уонна ол талах быыһынан диэки ыйда. Чугас тиийэн көрбүттэрэ били мааҕыын кинилэри сүүрүккэ сөтүөлэтэн таһаарбыт саадьаҕайдара муҥнаах бу тахсан соҕотоҕун дагдаллан турар эбит. Бу хайдах үөрүөр кыттыспакка соҕотох туран хаалбыт сүөһүнүй, дьоҕойон манан кэлэн ааспатах бэйэлэрэ дуу? диэтэ Ааныс. Түргэнник тиийэн көрбүттэрэ оҕус үөрүгэр холбоһуон баҕарбытын иһин кыайар кыаҕа суох турбут муннун быатын соспутунан тахсан мэччиэбин диэн талахха сөрүөстэн хаалаахтаабыт эбит. Ону көрөн Ааныс аһыммыттык сонньуйан ылла. Муҥнаах эмиэ сөрүөстүбүт. Байыкка тугу да саҥарбата, көхсүн эрэ этитэн кэбистэ уонна оҕуһун өрүһүйэ талах быыһыгар киирдэ. Ааныс өссө ханнык эмэ сүөһү бүгэн хаалыа диэбиттии талах саҕатынан эргийэ хааман иһэн тумуска быыкаатыы умса ууруллан субу ууга бараары сытарын көрдө. «Байыкка, тыы сытар, тыы! Тыы сытар, кэлэ оҕус!» диэн аймана түстэ дьахтар. Байыкка босхолообут оҕуһун сиэппитинэн тиийэн кэлээт тыыны тутан тута биллэ. Көр эрэ, Арбын Баһылай тыыта кинини киһи мантыкатын хайдах кини киһи мантыкатын хайдах аныаха диэри харайбакка сытыарбыта бэйэтэ үнүр тиэйэн таһаарыах буолбута эбээт диэн күө-дьаа буолла оҕонньор. Эмиэ эн курдук биир эмэ оҕуһу ферматтан сойботуом диэн саана сылдьан хойутаатаҕа дии. Эй, бээ-бээ, диэн байыкка байыкка буойсардыы көхсүн иһигэр киҥинэйэн баран, тыыны эргитэн көрбүтэ сэнэх соҕус эбит, онон-манан сабыта быраҕыллан муохтана, сөргүтүллэ сатаабыт. Бачча айылааҕы булбут дьон тураллара кэлиэ дуо, тыыны икки тумсуттан ылан уу кытыытыгар киллэрдилэр, ууга олордон көрбүттэрэ үчүгэй, киһи туоруох курдук. Эн сатаан эрдэр инигин диэн оҕонньор Ааныстан ыйытта. Оттон эн тыыбыт икки киһини уйуо суох, онуоха эбии мууһа, оччоҕо хайдах буолабыт? Ньирэйи эн туоратыа этиҥ, оттон мин оҕуспунан хайдах эмэ этэҥҥэ буоллар. Ньирэй тыыны түөрэ үктээн кэбиспэтэ буоллар, үктүө уохтаах, ол да буоллар сэрэхтээх буолуо. Оттон эн эрдиини эрдиминэ, диэтэ Ааныс. Чоччоҕо тиэтэйиэххэ муус ыксатан эрэр. Өр-өтөр буолбата дьон сүүһүгэр туоһахталаах кугас ньирэй эрэйдээҕи мөҕүннэрбитинэн икки кулгааҕын даллаппытынан охторон түһэрэннэр били айылаах Чуккулаах илин-кэлин атахтарын түүрэ баайан кэбиһэн баран, тыы үрдүгэр бырахпыттара киһи аһыныах ньирэй харахтара кэҥээн күп-күөҕүнэн мэндээриччи көрөн сыттылар. Туох буруйум иһин диир курдук этилэр ол харахтар. Ньирэй быаҕа бэринэн тыы түгэҕэр хам бааччы барда ийэтэ эрэ айманар сытырҕалыыр. Ааныс түөрэккэй тыыга киирэн эрдиилэрин илиитигэр ылан сэрэнэн олорон кэбистэ. Кытаатан сүүрүгү хайа эрдэн көрөөр, муустан сэрэнээр, тыыҥ соччо олоҕо суох буолуо, ньирэй мөхсүбэтэ буоллар Чэ, эрт. Оттон эн, сүүрүк ньылбы охсон бараарай оҕус арҕаһыттан, көхсүттэн быанан таттарыам, чэ, эн миэхэ кыһаныма, ынах сүөһү ханныгар да уйдаран туоруур куолута. Түөрт атаҕын эрэ түүрэ баайан кэбиспэтэххэ. Итиккэ ардыгар хантан эрэ үөһэ диэкиттэн тыас-уус улаатан сатараан этиҥнии этэн түргэнник эстэн тигинээн таҥынаан киирэн барда. «Ыл иһит» диэтэ оҕонньор сүргэтэ хамсаабыттык. Үөһэ харгытаан турар муус төлө ыстанна быһыылаах. «Кытаат, эрдэн биэр! Ынахтан сэрэн, ынахтан! Өрө эрдэн биэр! Өрө!» Инньэ диэн баран муоһуттан тутан турар ынаҕын оҕонньор тыы кэнниттэн ыһыктаат, самыыга лап гыннаран хаалла. Ынах муустаах ууга ойоҕоһугар тиийэ соҕотохто күр-бар гына түһээт чэчэйэн тохтуу түһэн баран тыы кэнниттэн далласпытынан барда. Онтон сүүрүккэ оҕустаран улам атан хаалан нөҥүө биэрэги былдьаһан муоһа, хоройо, кутуруга сыыйылла турда. «Муустан сэрэнээр, муустан, ыксаттаҕына эрдиҥ салбаҕынан, эрдиҥ салбаҕынан» дии-дии хаһыытыы хаалла оҕонньор. Ааныс эрдии салбаҕынан мууһу хайыахтааҕын кини ситэ кыайан эппэтэ. Байыкка оҕус түөрт атаҕын түүрэ кэлгэйбэтэххэ чахчы туоратыахтааҕын туһунан дьиҥэр Ааныһы эрэ атаара охсоору эппитэ. Билигин соҕотох хаалан баран хайдах туоруурун бэйэтэ билбэт. Ол да буоллар үөс диэки дьулуруйан киирэн иһэр тыы диэкиттэн хараҕын араарбата. Кини намыһах кумах биэрэктэн туран көрдөҕүнэ тыы үөскэ киирэрин аҕай кытта муус быыкаа тыын тыыныы бары өттүттэн күөйэн ыган барда. Ааныс онон-манан буруйан үөһэ-аллара эрдэн мүччү-хаччы түһэн биэрэр, ол курдук биир эргииртэн мүччүрүйээт иккис өссө хойуу мууска киирэн ситэ сүтэ-сүтэ күөрэйтэлиир. Эчи арах ыксаан түрдэстэн хайа эмэ түбэһиэх мууска анньыллан биэрбэтэр. Оокси ол үөһэ өттүттэн букатын болуот саҕа муус ыган киирэн иһэр. Адьас субу үрдүнэн сабырыйан кэллэ. Аны аҥара хайдан бэтэрээ өттүнэн кытта күөйэ көтөн эрэр. Тыыны адьас икки өттүнэн тылбыйалара ыйыстара буол оок сидьэ ыксал Байыкка хараҕын быһа симэн ылла, онтон хатаһан балачча чыпчылнаамахтаан баран одуулаһа сатаабыта муустан, үрүҥ сүүрүктэн ураты тыы да, киһи да көстүбэт этэ. Байыкка этин сааһа дьар гынан аһыллан ылла, бу алдьаххай дии санаата оҕонньор. Онтон ханан эмэ туох эмэ элэҥнээн көстөрө диэбиттии хараҕын сотто-сотто иннин диэки көрө сатаабыта уулуу муустуун барыта биир тунаар буола силбэһэн хаалбыттара. Туох эмэ саҥа хаһыы-ыһыы биллээрэй диэн турбахтаан көрдө, суох туох да иһиллибэтэ. Онтон оҕонньор оҕуһугар көхсүттэн быа таттарыммыта, эҥин буолан балачча өр буугунаста, ынчыктаста, ол түбүгэр буолан кини анныгар туох эрэ чолумнаан кэлбитин оҕонньор кырдьыга өйдөөмүнэ хаалла. «Оҕонньоор, бааппын аҕал эрэ, ханна тэптиҥ?» диир бэрт сөҥ иэстэһэр саҥа уу диэкиттэн иһилиннэ. Оҕонньор соһуйан дьик гынан баран эргиллэ түспүтэ сабыс-саҥа бэртээхэй диэн бааттаах икки киһи кэлэн биэрэккэ сыстан эрэллэр эбит. Өйдөөн көрбүтэ Ааныс иппит баатын иччитэ ааттаах киһи Арбын Баһылай кэлэн олорор эбит. «Бааппын аҕал диибин эбээт, бу оҕонньор истибэтэҕэ буола турар дуу?» диэн Баһылай кыыһырбыта буолла. «Һэ-һэ, эн бааккын мин хармааммар симэн турар үһүбүн дуо? Чэ кэл, олоро оҕус, көрбөккүн дуо, муус быһан эрэр эрэрин. Көрүөхтээҕэр хааттаран турдаҕым дии диэн баран оҕонньор дьоҥҥо кэллэ уонна аргыый тыыга төҥкөйдө. Эһиги уҥуортан кэллигит дуо? Уҥуортан. Аара киһини көрүстүгүт дуо? Бааттаах киһини. Оттон көрөммүн бааппын иэстэһэ кэллэҕим дии. Хайаста быһыылааҕый? Хайдах? Оттон туораата дуо? Ким? Ааныс, туораан буолумна эйигин кэтэһиэ этэ дуо? Көмөлөһөн туоратаспатыгыт дуо? Көмөлөһөн ааттаах ээ, манна кыйдаталаан ыытта оҕонньорум да оҕонньорум өрүһүйэ туората охсуҥ диир. Тугунан эн кини кутун-сүрүн итиччэ туттуҥ буолла? Чэкиир, олоро тарт, оҕускун быатынан икки муһугар үчүгэйдик эрийэ тардан ыл, баакка тутан киллэриэхпит. Оҕонньор көнөн нөҥүө биэрэк диэки кылап гынан ылбыта, икки илиитигэр тугу эрэ ыараханы көтөхпүт дьахтар сыыры аргыый өрө тахсан эрэрэ. Чэ-чэ, тиэтэй, түөһэйбит дуу бу оҕонньор тугуй? Байыкка бэрт тиэтэлинэн оҕуһугар эргиллибитэ. Кинилэр өр эрдэн хойдубут мууһу, сүүрүгү кытта охсуһан, сыыр аннын нэһииччэ булбуттара. Онно оҕонньор иччитэх биэрэктэн ураты кими да көрсүбэтэҕэ, уһун түүнү быһа бииргэ эрэйдэммит бииргэ өлө сыспыт Ааныһа даҕаны түөрт атаҕар чуккулаах, сүүһүгэр туһахталаах кугас ньирэй даҕаны суох, суох этилэр, оттон бэйэтин миинэр миҥэтин тардыстар талаһатын уһун киэһэни быһа өрүһүйэ сатаабыт эргэ тыытын туһунан эттэххэ, ол эмиэ суола тоҥмут этэ. Хата кини бэркэ киирэн сыста тоҥон хаалбыт муустаах тоҥ буоруттан ыраастаан хоҥнорон сүүрүккэ көмөлөспүт. Үчүгэй аҕай эбит, оҕонньор бары сатаан Көхсүн иһигэр сонньуйан һэ-һээ диэн ылла. Тыыны сууйан барбыт үрүҥ сүүрүк буоллаҕына, кыайбыт-хоппут курдук кини атаҕын анныгар дьалкыһыйа, сыыйылла оонньуу сытта. Муус хойдон тоноҕос курдук сиэттиһэн уу үрдүн улам баһылаан, барытын сабан, үрдүнэн тыылаах киһитээҕэр чыычаах даҕаны чып диэбэт буолан барда. Бэһис. Кутаа уоппут маһы өрө салаан бачыгырайар. Үөрэр-көтөр, кыымынан ыһыахтанар. Кутааҕа иттэ олорор булчуттар эрэ арбы-сарбылар, кинилэр иккиэлэр. Биирдэ эмэтэ хам-хаадьаа бырахсан кэпсэтэр тылларыттан иһиттэххэ кинилэр бу түүн бултуйбатылар. Үчүгэйдик олохтоохтук тэринэн киириминэ бачча аттанан таймаланан баран диир Костя саҥата. Эрдэ эрэтиэ этиҥ буоллаҕа дии. Эйигин хайа тыа быыһыттан сылгылаан булаары уонна хаһан көнө сүнньүгүнэн буолунуоххун. Эйигин кытта ким буолунуой даҕаны, хайа эмэ аанньа булчукка дылы сүрэҕэлдьээбиттик хардарсар уута кэлбит Кирилэ. Бэйэ ол эрээри сарсыардааҥҥыта билиэ, диэн бөҕөргөтүнэ сатыыр Костя. Хайа төһө ирдиҥ отуулаан көрөрбүт дуу? Баран кэтэһэн көрүөх, диир Кирилэ. Итикки ардыгар сырдаан, саат тыаһа онон-манан элбээн хойдон барда, дьон отууларын ааныгар кэлэн эмиэ тоҥуох бэйэбит диэбиттии киириэхчэ киирбэккэ саараан турдахтарына, уҥуоргу тыа быыһыттан үөр кус соҕотохто супту сурулаан кэлэн, отуу иннинээҕи уу кырсын кынаттарынан таарыйан иһэн, түөрт атах буолан эрэр дьону көрөн соһуйан, маргыһа түһээт өрө ханарыһан таҕыстылар. Онтон этиэх түргэ түргэнэ биһиги дьоммут үрдүлэринэн сыр гынан аастылар. Булчуттар олоро түһэн кэннилэриттэн батыһыннарыахтарыгар диэри балачча бириэмэ ааста, ол да буоллар тыа быыһыгар биир-икки кус охтор тыаһа сарт гына түспүтэ. «Көр, мин тугу эппиппиний?» диэн Костя саҥа аллайа түстэ. «Миэнэ Мин охтордум, диэтэ Кирилэ тура эккирээтэ. Буолумна, миэнэ ини, диэн баран Костя доҕорун кэнниттэн ыстанан кэбистэ. Миэнэ, тыаһа чиҥ этэ, көҕөн буолуохтаах, диэтэ Кирилэ сүүрэн иһэн. Кинилэр иккиэн утаа сабаа сырсан тиийэн охтубут бөҕөнү, көҕөнү булан охсоору онон-манан сүүрэкэлээн балачча өр көрдүү сырыттылар. Кирилэ улам тэйэн, тыа диэки киирэн истэ. Костя кинини соруйан батыһан, өссө тэйитэ түһэн баран, Төннөн кэлэн отуу атыттан биир чөркөйү сулбу тардан ылла. «Хайа доҕоор, көҕөҥҥүн хайастыҥ буллуҥ дуо?» диэн Костя хаһыытаата. «Манна, манна ханна эрэ түспүтэ эбээт. Эн хайастыҥ?» тыа быыһыттан ыйытта Кирилэ. «Ээ, мин бэйэм чөркөйбүн буллум». Кирилэ тугу да хардарбата. Кини көҕөнү чөркөйгө атастаһыан баҕарбата. Кирилэ көҕөн буолуохтааҕар көччөҕү да булбата. Ол да буоллар син бултуйдахтара аатыран эр ылбычча отууларыгар киирэн өр кэтэһэн тоҥо титирии сатаан кэбистилэр, онуоха эбии силбигэ, ардаҕа хаара кыайда. Онтон кэнники тулуйбатылар, туран саа тыаһа хойутук иһиллэр сиринэн ууну кэрийэ сатаатылар, хаста да күһүөрэтэн таппатылар, сотору сарсыардааҥы саһарҕа былыкка кыыста, күн таҕыста, ону кытта тэҥҥэ кус сырыыта сэллээн, кэнники мэлийэн хаалбыта. Биһиги дьоммут бары бара сатаан кустарыгар ханыылаахтара аатыран биир эһэ барааҕы кытта икки чөкчөҥөнү өлөрдүлэр. Онтон аттарыгар тиийэн бултарын үллэһиннилэр. Куул төргүүлээх аттаах киһи Кирилэ элбэҕин уонна бытархайын хааланна, Костяҕа чөркөй тигистэ. Костя оҕустарын көрдүү чөркөйүн туппутунан кыталыктаах хонуутун диэки сыыһа-халты үктүү турда, оттон сүтүктээх киһи Кирилэ киһитин аара түһэрэн баран кытыл диэки аа-дьуо айаннатан көрөргө сананна. Быһыттан кытыл балачча ыраах, оттон онтон сүтүгү булбатаҕына кини фермаҕа тиийэн туох эмэ быһаарыныы биэрэн ааһыахтаах. Костя иирдэн кэбиһэн бостуой түүн утуйбакка эрэйдэннэ. Биир бараах, икки чөкчөҥө диэн булт үһү дуо? Чэ ити хааллын. Дьэ кини фермаҕа тиийэн туох диэн куотунуой? Чэ, туох эмэ диэн куотунар ини. Айакка, төбөтө ыараабыта, уута кэлбитэ бэрт. Баҕар, букатын билбэккэ хаалыахтара. Баҕар, ынахтар бэйэлэрэ фермаҕа кэлэн биэрбиттэрэ буолуо. Оччоҕо эгэрэ үчүгэй. Кирилэ ынаҕы атын сиргэ сайылыкка тахсан иһэн тахсан уһун түүнү быһа көрдүү сылдьыбыт киһи аатыран биригэдьииртэн хата көҥүллэтэн кыратык сынньана утуйа түһүө. Кирилэ итиннээҕэр буолуохтан мүччү-хаччы түһэр этэ. Күн уота Кирилэ көхсүн угуттуур, Кирилэ түөргүүлүү бырахпыт төбөтүнэн Окко-маска бокулуон уурбахтаан ылар, саҥа күөл уута долгуһуйар, саа тыаһа бытарыйар, ханна эрэ мас быыһыгар кус табыллан охтор, ону кытта Кирилэ бэйэтэ ханна эрэ куоҕайбытынан таҥнары түһэн иһэр. Һуук! Утуйан барбыт эбит дуу, хата, аттан охто сыста. Сэрэниэххэ, тулуйан көрдөххө табыллыыһы. Кирилэ хараҕын туора-маары соттор, тулуйа сатыыр, суох өтөр буолбат, ыҥыырга бигэтэн, көхсө утуйан халтаһалар ыга баттаан минньийэ-минньийэ силбэһэн, силимнэһэн бараллар. Эмиэ уу өҥө килбэйэн мэндээрэн тиийэн кэллэ. Быһыт күөлэ, тыый, күөлэ устан эрэр, эмиэ быһыты тоҕо көппүт буоллаҕа дуу? Һуук, эмиэ охто аста. Өс төбөһө кыталга кытылга киирэн иһэрдээх этэ дуу? Бэйэ ол иннигэр туох айылаах элбэх сылгылара талах быыһынан кылбаҥнаһалларый? Барахсаттар тоҕо үчүгэйдэрэй элбэхтэрэй, дьиҥнээх үрүҥ сүүрүк. Ситэ уһукта илик, Кирилэ соноҕоһун хантаччы тардан кэбиһэн баран сымыһаҕын ыһыктан, муннун ыйытар. Муннун ыйытар бэлиэ курдук салгыҥҥа ыйаан кэбистэ. Ол да үрдүнэн кини тугу эрэ, туох эрэ бэрт улахан наадалааҕы ситэ кыайан көрбөтөх, өйдөөбөтөх киһилии хараҕын туора-маары соттумахтаан баран, куолутунан кыараҕас хараҕын быыһынан кыбытан көрбүтэ доҕоор, Кирилэ салгынтан ыйыта испит мунна аны билигин соһуйар, куттанар күүһүрдүү бэлиэтэ буолан көнөн чочойон таҕыста эбээт. Кини иннигэр сааскы уохтаах кылыннаах хойуу халҕаһалаах үрүҥ сүүрүк кытылы номнуо толорон кэбиһэн баран устан кылбаһыйа сытар эбит. Ону көрөн кини ыанньыксыттары, торбуйах көрөөччүлэри кытта күннэтэ кэрбэһэр күлэр-оонньуур оттомо суох үөһэлээх аллараа уостара аны хаһан даҕаны холбоһуо суох курдук соҕотохто икки аҥыы баран оппоһон хааллылар. Кирилэ төһө даҕаны хараҕын хат сотто-сотто көрө сатаабытын үрдүнэн киниэхэ эмискэ күөрэйбит үрүҥ сүүрүк сүтэн симэлийэн биэрбэтэ, хата эбии кэҥээн, Дьалкыйан, киһи хараҕа ыларын тухары кэтирии, нэлэһийэ сытта. Кирилэ уута көтөн хаалла. Муус кини диэки кытаанахтык хаһан даҕаны биллибэтэх тымныынан кынчарыйар курдуга. Бадаҕа алдьархай буолбут дии санаата Кирилэ буруйдаах сүрэҕэ баастаах киһи. Кини бөтө бэрдэрэн ханна барыан, тугу гыныан булбакка тот, томтоҕор түөстээх сааскы үрүҥ сүүрүктэн хараҕын кыайан араарбакка саҥата суох одуулаһан атын хантаччы тардан олордо. «Хайа, Кирилэ, бу хантан кэлэн тураҕын, тугу одууластыҥ?» диир саҥа иһиллибитигэр уол эргичис гына түстэ, кэннигэр Байыкка оҕонньор кинилэр саадьаҕайдарын миинэн баран кэлэн турар эбит. «Эй, бэйэм», диэтэ Кирилэ тугу хардарыан кыайан булбакка. «Оттон эн хантан иһэҕин?» «Ээ, мин эмиэ бэйэм», диэтэ оҕонньор күдээринэ үрдүттэн. «Хантан оҕустанныҥ?» «Уларсыбытым бу манна чугас оҕуруот үлэһиттэригэр хоммутум. Чугас хоммут эбит, хата сээкэйи билбитэ буолуо диэн Кирилэ иһигэр үөрэ санаата. Кини дьолугар ферма дьыалатыгар орооспот, онуоха эбии бэйэтэ да сымнаҕас, бэрт кэпсэтинньэҥ, лоп-бааччы кырдьаҕас киһи түбэстэ. Мин тыаттан киирэн иһэбин. Туохтан даа? Сайылыктан, тыаттан диибин. Ээ, тыаттан. Сөп-сөп, онно тугай? Эһэлии тахсаарыттыҥ дуо? Тыый боҕонньо туох буолла хайдах көхөлөһөн хаалла, ол мин ханна сылдьыбыппар кини баҕас тугун сыһыанай диэн Кирилэ оҕонньорго абалана санаата. Сүппүт ынахтары көрдүү тахсаарыттым, субу аҕай төннөн иһэбин, эн тахсан эһэлээ, оччо иллэҥ батарбатах буоллаҕына. Ынахтаргын булан эрэйдэ эргийдэҕиҥ дии, эн киһи оччо ыраатан тэлэһийэн баран. Булан икки хармааммар бу ыга симэн иһэбин. Хе-хе-хе, бу киһи кэм күлүүтэ-оонньуута баппат, диэн оҕонньор кыратык мичийэн ылла. Хе-хе, ынах ааттааҕа, хата булпун икки чөкчөҥөбүн уктан иһэбин диэн, диэ, ол ордук буолуо. Бу баҕайы ону хантан биллэ диэн чөкчөҥөлөрө хармааннарыгар да буолбатар Кирилэ соһуйа санаата. Хата төһө бултуйдуҥ, ону кэпсээ, диэтэ оҕонньор. Ол хантан? Хантан буолуой, оттон быһыттан. Ону эн хантан биллиҥ, түһээн көрдөҕүҥ буолуо. Түһээн буолумуна, ол эн эһэ барааххын икки чөкчөҥө сыыһа булкун түһээбэтэх даҕаны киһи саба тарыйан удумаҕалыыр аһа ини, ыл хата аккыттан түс, манна талах төрдүгэр үөрэн сиэн барыах. Ону эн хантан иһиттиҥ диибин эбээт. Хантан истиэбий оттон көһөстөөнтөн, бөөлүүн бииргэ тоҥон ала кулуну төрөтөн баһыкка, быһыкка хоммут доҕоргуттан. Эн курдук ол соҕотох чөркөйүттэн көҥөнөн кистиэ үһү дуо, хаһан ону хаһаас оҥосто сылдьаары «Туй-си!» диэн ат үрдүттэн сиргэ иһиллээтэ Кирилэ. Киһини арааска көҕүтэн тэбэн баран аны өссө кини айаҕын баһын кыанара баҕалаах. Оттон бэйиккэ. Эн кинини ханна көрүстүҥ? Наһаар суоппардыын сибилигин аҕай бу диэкинэн бидилитэн кэлэн ааспыттара. Хайа оннук эбит дуо? Уонна эн кистии сырыт. Чэ, хата өлбөххүн сүөр, үөрүөх, кыайбатахпытына пиэрмэҕэ кэһии оҥостуохпут. Мин онно баран иһэбин. Аргыстаһар инибит. Бэйи бу оҕонньор биир түүн иһигэр хайдах буолла? Кини иһигэр туох киирдэ? Урут итиннигэ суох оҕонньор этэ эбээт. Оҕонньор, эйигин бөөлүүн икки ардыгар биригэдьиир оҥордулар дуу тугуй? Бэйи оонньоомо, биригэдьиир биригэдьииргэ да түбэһэр ыраахтан буолбатах. Тохтоо эрэ бөөлүүн манна туох эмэ тахсыбата ини? Туох тахсыахтаах этэй? Оттон, оттон сүөһү иһин моһуогурбата ини? Истибэтиҥ ини? Ыҥырыыттан төҥкөйөн баран сибигинэйэрдии аргыый ыытта Кирилэ, ыҥыырыттан төҥкөйөн баран. Дьэ ону билбэтим, ол эрээри эн икки ойоҕоскор үчүгэй аҕайдык хатырык хааланан бардаххына табыллар киһи буолуоҥ. Бэйи, туох буолла диибин эбээт. Кыһаннаххына бэйэлэриттэн тиийэн ыйыттаҕыҥ дии, мин тугу билиэмий, сүөһүгэ сыһыана суох киһибин. Биригэдьиирин ол иһэр быһыылаах, сытыы харахтаах киһи көр эрэ, кугас аттаах кини буолуохтаах эбээт диэн баран оҕонньор ферма диэки чарапчылана-чарапчылана көрдө. Кирилэ чарапчыламмакка да көрдөҕүнэ кини иһэр. Ону көрөн уолчаан итин саастара хайда эрэ дьар гынан ыллылар. Хайа кимий? Билбэтим, атын киһини, диэн баран Кирилэ туох буолтун оҕонньортон кыайан билбэккэ биригэдьииртэн тэскилээн атын туора салайан баран сиэллэрин хахыната турбута. Биригэдьииртэн онуоха-маныаха диэри куота түһүөххэ сөп, оттон кэмсинииттэн суох. Кини эйигин аттаах буол, сатыы буол, син биир ханна да куоттарыа суоҕа. Онон Кирилэ тыа күлүгэр мүччү ойон киирбитин да иһин, кинини эккирэтэр кугас ат туйаҕын тыаһа ханна эрэ кэннин диэкиттэн бытарыйан иһиллэр курдуга. Оҕонньор кинини бэркэ хото элитэлээн, үгэргээн, хоһорҕоон хаалла. Бука туох эрэ сүтүк тахсыбыт быһыылаах. Бука туох эрэ буолбут быһыылаах, чахчы хайаан даҕаны. Оттон бэйиккэ Костя, эрэнээр, Костя онно тоҕо сэрэниэх тустааҕын кини бэйэтэ даҕаны чопчу билбэт. Кини төһө да төгүрүйэн айаннаатар утаакы буолбата фермата бу көстөн кэллэ. Тоҕо түргэнэй? Кинини онно туох сонун күүтэрэ буолуой? Туох буолтун аараттан кимтэн эмэ истэн баран тиийдэр ордук буолара дуу? Ээ? Сибилигин тиийэ охсор эмискэтэ дьулаана бэрт эбээт, дьулаана бэрт, фермата үүннэр үүнэн истэ хайыах баҕайыный Кирилэ атын эргилиннэрэн мыраан диэки туората сатаата, суох соноҕос буолуммата, үүнүн ытыра-ытыра ферматын диэки дьүккүстэ. Эй, чэ син биир дии санаан баран Кирилэ тэһиинин ыһыктан кэбистэ, сотору буолаат ферма аттынааҕы аппа хааһыттан кугас аттаах киһи Кирилэҕэ уун-утары тыылыннаран тахсыбыта. Ону көрөн Кирилэ сүрэҕэ соҕотохто мөхсө түспүтэ. Хайдах-хайдаҕый? Мааҕын эмиэ кугас аттаах киһи антах ааһан эрэрэ дии. Ол атын киһи эбит. Өс түбэһэ колхуоска кугас аттаах элбэх этэ дуу? Оттон бу иһээччини атын, атын ким да буолбатах биригэдьиир. Кирилэ сүрэҕэ мөхсүмэхтээн, тэлибирийбэхтээн баран ханна эрэ сөҥөн, кирийэн хаалла. Оттон биригэдьиир буоллаҕына бу өрө көтүтэн, дьигиһитэн тиийэн кэллэ. Байыкка саадьаҕайын миинэн баран сыыр хааһынан тиэтэйэ-саарайа айаннатан иһэр. Кини санаата билигин фермаҕа. Онно тиийэ охсон оҕустарын туттары, таарыччы сиилэс кирилиэһин тоҥсуйа түһэн ааһыа. Аны билигин кини фермаҕа бэйэ киһитэ буоллаҕа дии. Кини фермаҕа көмөлөһүө, ферма киниэхэ. Ол курдук бары санаа күүс-күдэх биир олугунан сүүрүгүрдэҕинэ, ол холбоммут күүс тугу тулутуой? Өрүс да сүүрүгүн кыайыа. Оннук, оннук. Инньэ дии санаан баран оҕонньор аллараа кытыл устун кылбаһыйа уста сытар үрүҥ сүүрүк диэки көрөн ылбыта. Биэрэктэн тэйиччи соҕуһунан эмиэ эргэ ханнык эрэ биир иччитэх тыы муус быыһынан устан даллаһыйан ааһан эрэр эбит. Айыы, эмиэ кимиэнин эрэ илдьэн эрэр буолла. Миэнэ буолуохсуох курдук эмиэ эргэ муҥнаах эбит дии санаата оҕонньор. Көр ити курдук эбэ барахсан саас аайы араас эргэни хаарбаҕы, сыыһы бөҕү дохсун муус толоҕойугар уктан илдьэ ыраастыы, сууйа-сото сытаахтыыр. Һэ-һэ, мин эргэбин эмиэ илдьээхтээтэ. Чэ, иттин, хайыахпытый. Туох да диэбит иһин эргэттэн босхолонон ыраастыйан испит ордук. Һый-һый, оҕонньор оҕуһу тиэтэппитэ, сайдаабыта буолан баран аллараа устан кылбаһыйа сытар өрүс диэки өссө биирдэ өҥөс гынан көрөн ылбыта. Сааскы дохсун тоҥ сүүрүктэр кини санаатын ылыммыттыы хаҥата суох таҥнары устан дьалкыһыйа сыппыттара. Сааскы үрүҥ сүүрүктэр, үтүө санаалар. 1998 сыл.